Ya. Gloria, aleluya. Moro bon dia rumannan tur. Sandra, Dios bendiciona bo den mente ki Suman Stephen. Stephen, oh, oh Dios, aleluya. Danki, danki tata. Stephen, Dios bendiciona bo den mente ki Nos ruman tambe, Junior Hortensia, aleluya. Si Dordrecht. Heerlen, Eindhoven. Gloria, aleluya. Tremendamente. Filomena Bernardina, aleluya. Den Helder. Dios bendiciona bo Filomena den mente ki aleluya. Momento tremendo un djaweps. Djaweps 18 di juni, aleluya. Nos tur huntu atrobe pa nos pan di kada dia rumannan den e presencia di Dios. Pa nos kas, nos yunan, nos ser kerinan tur. Ta tremendo ta bendiciona. Amen. Aleluya. Laga adoracionnan ministra un tiki den bo cas. Tende bo cantica di adoracion. Hunto cuminsa papia cu Dios. Yama yama Spiritu Santo welkom. Cu bo cu bo tin YouTube, cu bo tin nos canal di YouTube, bo por pute riba bo television laga e sona den bo cas. So no bo por mira mi riba television tambe. Si bo tin canal di YouTube, cu bo tin nos canal di YouTube programa den bo sistema anto. Bo ta yama riba YouTube. Facebook tambe, laga esun ate bo kas pa e atmosfera kambia i mente ki guiado di Spiritu Santo. Amen. Gloria na Dios. Aleluya, nos rumannan stima, aleluya. Permiti Dios ministra den mente ki. Aleluya, yena, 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 Señor, si Señor. Aleluya. Aleluya, Señor, oh Dios. Sí, Señor. E gloria. E gloria te dibo, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Ministra, Tata, oh Dios. Atmósfera ta dibo, Señor, oh Dios. Laga bo Spiritu Santu controla tur cos, Tata, pa nos dia tur cos ta den bo man, Tata. Aleluya. Oh Dios, sí Señor, Anchi Guy, mori bon dia, Groningen tambe tey. Mori bon dia nos ruman Anchi Guy. Abo ku Lintje Mercedes tur dos den mente aki huntu. Den unidad den un akuerdo, permiti e Spiritu Santu posiciona su mes den bo kas. Pa yena bo, sigui yena bo, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Aleluya. Nos alma ta la, nos alma ta alababo, Señor, aleluya. Oh Dios, sí Señor, aleluya. Danki Tata. Mm. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Llena, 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 Dios. Llena, Señor, oh Dios. Deme inte ki Tata llena. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Nos tin mester bo mas ku nunka, Señor, oh Dios. Nos tin mester bo mas ku nunka den dianan aki, Señor, o Dios. Ora ba santo robo sete, aleluya. Aleluya. Oh, Tata, llena nos, llena nos, aleluya. Danki, Tata, aleluya. Aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria. Aleluya. Mm. Aleluya. Gloria, aleluya. Aleluya. Moro, moro, bon dia. Noheli Tokay, Dios bendiciona bo mente ki mi ruman Steven sea like anciano Noheli. Gloria a Dios. Noheli laga nos sa di cua stad bo ta. Pa nos bendiciona e stad tambe. Aleluya. Gloria a Dios. Like bo tambe di cua stad bo santa. Aleluya. Pa nos nos ta reza pa e stad tambe. Pa nos sa cu boso ante pega aki pa boso bini dia 25 di juli. Steven, corda bini cu tur. Aleluya. Ora bon dia rumannan tur aleluya. Aleluya. Tremendo. Aleluya. Si nos ruman profeta Ruth Mila Medani. Aleluya. Gloria na Dios. Profeta Zoraida la mete. Profeta Zoraida te. Profeta Ruth Mila Medani te. Profeta Nanta sende de mente. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Tata danki, Señor. Pa bo adoracionnan tremendo den mente. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Andrenta, bandrenta de porta, porta. E porta di alabansa, manera Dios ke nos ta hasi, amén. Gloria na Dios, e porta di alabansa, aleluya. Pandrenta nan. Aleluya. Familia Medani, familia La Cruz, aleluya. Heerlen. Noelio ta kai Heerlen pastor Laika Ansano ku ta mi mama tambe ta Heerlen aleluya Steven Steven Ansano famia Amerikanan aleluya Steven Heerlen ta tremendo gloria a Dios si señor Noelio ta kai ta di Heerlen Laika Ansano ta di Heerlen ruman di Steven Anto Noelio ta yu di Laika aleluya ke menti Ste di Sharo completo, Piscadera weg, ami ta di Bacuna weg, pega cu cas di defunto Tutu. Aleluya! Gloria na Dios, bendiciona pa Santo ta. Aleluya! Gloria na Dios, tremendo. Nos tur aki hunto den unidad un acuerdo, palacio di Dios, aleluya. Danki. Bo permití mi drenta den bo presensia. Danki Señor. Aleluya! Tremendo Dios ta, mi rumannan stimanan. E djaweps aki, e djaweps aki, 18 di yüni, rumannan, nos ta huntu. Dios a permití nos atrobe huntu tur e mente ki ta, pasobra nos tin ku yam'é danki. Te a traha dia, te a duna nos bida salú, anto ta E ta bai nos dilanti. Ora nos lanta mente así, asina ki dun'é tur honor i gloria. Anto yam'é danki, e ta den alabansa i adorashon. Ei di orashon, e Spiritu Santu ta bai nos dilanti no anto guia nos. Den tur aspekto di nos bida nos e e ta promé ku nos. Anto e lo e lo warskiu nos, e lo anunsiá nos di tur kos ku tin ku sosodé. Pero e ora mester ta skèrpi, bo mester ta komprondé kaba, bo mester ta siña tende e stèm di Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Yes! Henter mi korason. Aleluya, sí Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Ku bo ta merece. Aleluya, sí Señor. Alabanza na bo nomber, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Nos ta drenta den Dios su presencia. Dushi, no? Ora bo drenta mente sniki den presencia di Dios. Anto no bo so. Hunto ku bo rumannan tur den unidad i un akuerdo. Aleluya. Nos tin Randolph Sancho. Tambe di piskadera weg. Oh, bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Nos tin nos rumannan tur. Kòrsou kompleto ta bendishoná rumannan. Nos tin Danki Tata, oh Dios. Tata, danki p'e mente aki. Danki p'e mente aki, Señor, oh Dios. Tata, djaweps, diesocho, Señor, oh Dios, di yüni. Tata, oh Dios, ku bo a yama nos ku bo Spiritu Santu papia ku nos tur pa bini den mente aki. Pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, Tata. Pa nos kas, nos bida, nos bida tin bida i salú. E dia pa e dia kompleto ta ta den bo boluntat. Tata, o Dios, pa bo Spiritu Santu por take over di tur kos. Pa e atmósfera, o Dios, di nos kaminata diariamente kompleto awe, o Dios, ta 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 kontrolá dor di bo Spiritu Santu. Pa den nos kas nos tin e shalom, e pas. Tata, pa nos yunan ku nos dientonan, tur nos ser kerinan, o Dios, tambe ta kana riba un kaminda tremendo anto bendishoná. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Tata, e mente ki ta tremendo, e mente ki tu mente bendiciona, Señor, oh Dios, camino sa bina bo den unidad y un acuerdo, Señor, oh Dios, Tata, na bo tur honor y gloria, engrandece bo nomber, pasobra bo ta merece tur honor y gloria. Danki pa sabiduria cu bo ta duna nos sirbi dia djawe. Danki pa mas conocemento di bo. Konosementu divino, Señor, o Dios, ku bo duna nos riba e dia djabi. Danki pa bo Spiritu Santu ku lo guia nos den dia djabi. Danki pa nos trabou, o Dios, nos skol, nos nos kaminda, nos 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 diligensianan ku nos ta bai hasi awe, tur ta den bo man. Danki, o Dios Tata, ku nos nos ta proklamá riba nos kada un su bida, Isaías 54 versíkulo 17, ku nada nada ku no ta di bo ku ta nada nada ku no ta di bo no por prevalesé riba nos bida. I tur lokual, o Dios, ku mi buska mo di bira un stumbling block, Un pie di tropies nos dilanti lo bai tera seku i nan lo ser kondená. O Dios di gloria, e mente ki ta, e mente ki ta bendishoná, e mente ki ta, o Dios, tu mente tremendo anto glorioso, Tata, ta bo palabra ta prioridat. Tur kos di abo, Señor, o Dios, Tata, nada, nada di nos mes. Danki, Tata, o Dios, pa bo miserikòrdia ku bo kompashon nos kada un su bida. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa e estudionan ku nos ta haña di bukinan di Hechos. O Tata, ku tur danki Tata, o Dios, pa tur persekushon, tur prueba, tur kos ku ta bini riba nos, o Dios, ta abo, Señor, o Dios, pa forma nos. Danki, o Dios, pa e konosementu di Pablo. Awe, rumannan, nos ta bai drenta den Hechosnan nuebe. Pablo, aleluya, gloria na Dios, konosementu di Pablo, o Dios, nos, oh, gloria na Dios, nos apòstel, ku a pasa den tur persekushon pa siña nos ku e bida kristiano E bida cristian no ta makulik, ta un bida yen e prueba. Mas serka bo yega di Hesus, mas serka bo yega di Dios, bo ta yen yen, yen yen di prueba, pero pa Dios forma bo mas mas, pa e moldia bo, aleluya, gloria na Dios Tata, e mainta aki, e mainta aki nos ta yama bo danki otro Shanet, famia Marti, famia Francisca tur, gloria Shanet, bo ta bendiciona riba e dia djawe, danki Tata. Danki Tato Dios pa Mariska Abraham tambe den mente ki gloria na Dios rumannan tur un dia bendiciona pa nos tur den mente ke laga nos tende dos adoracion. Pa nos hasi dos tres orashon personal, anto ora pa nos bai den e palabra un beki. Aleluya! Sí, Rutmila mi da la. Nos ta kuminsá na Hechosnan nuebe. Kòrda Hechosnan ocho? Hechosnan ocho nos a papia over di Hechosnan ocho nos a papia over di nos a papia over di over di Enuko ku Felipe ku Felipe e e enuko no ka bai Jerusalem ka bai Jerusalem anto salve pa hasi adorashon di Etiope bai Jerusalem pa pa hasi orashon anto segun e ta kana bai bek a Etiope anto Dios a bisa Felipe e angel a parese ku Felipe papia ku Felipe pa pasa pasa di Jerusalem kana direkshon di Gaza. Anto pa e topa e eunuko, pa e eunuko kombertí, ser batisá. Dios ta bon, no? Awe nos, awe nos mester sa kon alerta nos orea mester ta. Fechanan Dios ta mustra kaba. Tende su stem. Anto su stem bo ta tende den bo den su presensia ora bo tin un komunikashon íntimo kuné. Amen. Anto nos ta bai drenta serka Pablo. Su kaminata pa bai Damaskus kon Hesus a papia kuné. Un hòmber ku tabata di mundu. Pero kòrda bon, Beibel mi ta siña nos kon ta nos ta yama Dios, ta Dios ta yama nos. Bo por ta ken ku bo ke, pero ora ora Dios disidí awor ke bo wega kaba, awor ke bo wega kaba. Tur kos tin ku bi bòltu bira den su boluntat. Amèn. Gloria na Dios. Esei ta e siñansa ku nos ta bai haña awe. Hechosnan nuebe, wak bo ta stay sente, aleluya, gloria na Dios. Glorifica Dios, glorifica Dios den mente aki, glorifica Dios den dunere gloria. Maravilloso Dios ta, dunere gloria. Maravilloso Dios ta, aleluya. Dios ta maravilloso, aleluya, duna e trono di gloria, poderoso ta, poderoso ta, poderoso ta, poderoso ta den mente ke laga ministra, laga ministra den bo bida, tata danki o Dios, danki tata o Dios pa nos rumannan ansanonan, danki tata o Dios pa nos rumannan ansanonan na Heerlen, Steven, Laika, Anto ku ser ansiano, anto ku tambe wak kuantu nan ta, ser ansiano Laika anto ku Noeli Tokay. Tur e ansianonan famia Amerikanan den Heerlen tata danki Señor o Dios. Danki Tata pa e palabra ku a ser ministrá dor di Steven komo pastor, komo kabes, komo hende hòmber kabes. Gloria na Dios Tata den e mainta ki Tata, o Dios, mi ta ensalsá bo nòmber. Mi ta yama bo danki, o Dios, pa e trabou ku bo kuminsá den Steven. Mi ta yama bo danki, o Dios, pa e palabra di bo ku a bira bibu den bida di Steven. Mi ta yama bo danki, o Dios, pa bo pa bo boluntat kompleto den bida di Steven. Tata, e mainta ki Tata, o Dios, la bo Spiritu Santu ku a guia Steven, Señor, o Dios, Tata, ku unda ke yega, e ta papia kon grandi bo ta. E ta papia bo boluntat ku a kontinuá den su bida. E ta e ta papia, o Dios, Tata, o Dios, e gloria di abo. Bendishoná bo ta, Steven, bo kas i bo ser kerí nan tur, bo kasá, bo yunan tur, bo ta tremendo. Gloria na Dios, Tata, ku e palabra ku a bira bibu den bida di Steven, ku a yega te serka ser ansiano, ku a yega serka Laika ansiana, ku a yega te serka Noeli Tokay, o Dios, Tata, bendishoná e famia Tokay, Amerika aki ta tur, o Dios, den hel. Danki, Tata, o Dios, pa tur sobrá rumannan, Cristobal, Johnny, tur. Tur huntu, Señor, o Dios Tata, tur, o Dios, tur Dios tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, pasobra ora nan mira lokual ku Dios a hasi den bida di Steven, ora nan mira lokual ku Dios a hasi den bida di tur e sobranan, ora nan mira ki Dios, kon Dios a transformá su kasa, danki pa sabiduria i konosementu ku bo lo duna nan, Señor, o Dios, danki, o Dios, pa konosementu ku bo lo, danki pa e amor, Galatas sinku bintidos, e amor, e fruta di Spiritu Santu. Bo ta manifestá tur meinta, o Dios, den Steven su bida, o Dios Tata. Unda ke yega, Señor, o Dios Tata, nan lo mira un kambio. Danki, Tata, pa tur tur prueba, tur persekushon den su bida, o Dios ta vivo, den e nòmber di Cristo Hesus. Alma ta bendishoná Cristo Hesus, aleluya, den meinta ki Steven un dia bendishoná pa bo. Noheli, ser ansiano, Laika ansiano, tur Stephen, aleluya. E boluntat di Dios ta kontinuá, grasia di Dios ta persiguí bo famia, Stephen, pasobra Ba para, aleluya, kurason di hopi hende. Fiesta tin den shelu. Gloria na Dios, Stephen. Mi ruman stima, un dia bendishoná pa bo, ruman, aleluya. Oh, Tata Santu, oh Dios, den e mente ki Tata nos ta bin ku nos ruman Sandra Damas. Sandra djaweps aki. E djaweps aki Sandra, aleluya, djaweps diesocho di yüni Sandra, glorioso, manera tur dia, meinta trempan, engrandesé Dios su nòmber, na Dios tur honor i gloria, pasobra tur kos ta di dje. Gloria na Dios Tata Santo e meinta aki, e meinta aki, oh Dios, nos alma ta bendiciona, Señor, oh Dios, Sandra hunto, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Tata, e meinta aki ta bendiciona, e meinta aki tin un poder, e meinta aki e gloria di Dios, Tata, oh Dios, ta ministrando den bo bida, Sandra, e meinta aki, oh Dios, tene tur, pasobra Dios stima bo, tin algo tremendo ta bay sosode. Bendishoná bo ta sandremente ku e palabra di Dios ta bira bibu, ta ministrá i algun kaminda mandendo un por yega. Guia bo, Dios, ku e gloria ta manifestá den bo trabou onderweg unda ku bo ta, pasobra e presensia di Dios ta kaminda bo ta aki. Permiti Dios ministrá den bo bida. Permiti Dios yega un kaminda, o Dios, ku ta bo so sa. Dios ki kibra tur fòrti, kibra tur yoga, purifiká bo mas i mas, Sandra. O Sandra, bendishoná bo ta. Un dia tremendo bendishoná pa bo, Dios di gloria nos ta bai ser ku nos ruman, o Dios. Filomena Bernardino, Dios den Den Helder, aleluya. Gloria na Dios, Tata Filomena Bernardino, mente tremendo ta bendishoná pa bo. Filomena mente ki Tata, mente ki, o Dios, e palabra di Dios yega un camino mantendo un pega lemo bira, o Dios. E djaweps aki, diesocho di juni, o Dios. Ministrá, Señor, o Dios, den bida di Filomena. Tata, tur tich'é den e famia Bernardino, su yunan, su nietunan, Señor, o Dios, Filomena Bernardino para firme. Di ta turmento ku nos pasobra sa ora bo kuminsá bo dia ku Señor den su presensia, Señor o Dios, Espíritu di Dios ta bai bo dilanti guia bo den tur aspekto di bo bida. Unda ku bo yega nan lo mira e Cristo ku tin bo den bo. Gloria na Dios Tata, un dia tremendo ta bendishoná, alma ta bendishoná, Señor e mente ki aleluya. Gloria na Dios Tata e mente ki ta tremendo ta bendishoná, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Por lo menos bo casa ta bendiciona, bo yunan ta bendiciona tur caminda, den tur aspecto di bo bida. Tur aspecto di bo yega, gloria di Dios ta ministrando den bo bida. Oh alma di Señor, oh Dios, aleluya, gloria. Si Señor, oh Dios, su nomber ta santo, bendiciona, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata, me inta aki, bendiciona nos Kada un ta, oh Dios, den kada kos ku nos hasi, Spiritu di Dios ta bai nos dilanti kaba. Permiti Dios ministra, oh Dios, mas i mas den famia Bernardino dor di abo ku te porta sa. Aleluya, gloria na Dios, Señor, oh Dios. Bendiciona den helder ka nos bai serka Ruth Miller Medani La Cruz. Ruth Miller Medani, Ruth Miller Medani La Cruz, gloria na Dios. Dios bendiciona bo ricamente den mente aki. E palabra di Dios ta un caminda. Aleluya. Ora ba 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 santo robo sonto aleluya Ludmila Ludmila me dani bendiciona bo ta di tormenta ta hunto cu nos Hopi laga palabra di Dios ministra tur dia bo den bo cas den bida bo yunan bo ser keri na bo casa Mustafa tambe como pastor di cas aleluya parando Dios tata spiritual la pa ta para firme gloria na Dios tata aleluya Ludmila me dani oh Dios familia la cruz completo oh Dios ta mira luz resplandece Famia ku famia la cruz completo lo comprende ki ta persevera den fe i tur tuas tuas tur de storm aleluya gloria na Dios Dios mi lo me dani sabiduria i konosementu divino ku bo ta enkontra tur dia tur dia tur dia misericordia bo kompashon di Dios ta para skribi ku tur mente ta nobo nobo tur mente ke me tur mente nos ta ten su presensia pa risibi misericordia ki kompashon di nobo nobo di Dios ta para skribi den Lamentashon tres versikulo 22 ku 23 gloria na Dios tata e palabra di Dios ta bibu. E palabra di Dios no ta bai bin pa si algu ta sosodendo den nos kas, algu ta sosodendo den e presensia di Dios, e kompashon di Dios, God, aleluya, Tata, ministrá, ministrá, Señor, o Dios, bo boluntat kompleto, ministrá, o Dios, kaminda e no komprendé, ministrá e palabra di bo bibu den kada un di nos bida, den nòmber di Cristo Jesus, e dia djawe, e dia djawe, o Dios, diesocho di yüni, gloria na Dios, rumannan, nos ta seki yega bintisinku di yüli, aleluya. Laga bo bekende af te tellen, aleluya, gloria na Dios, un dia bendishoná pa bo, kubrí ku sanger di Cristo bo kas, bo bida, bo bida matrimonial, bo yunan tur unda ku nan yega sanger, e unda ku nan yega e angelnan di Dios ta kampa na rònt di nan, pasobra bo ta den e presensia di Dios tur dia, no pa bo so, pasobra e preis ku bo ta pagando lo mira ta pa bo ser kerí nan tur ku ta rònt di bo, pasobra, aleluya, bo ta komo un atalaya pará den porta di Jerusalèm, riba e muraya ta wak e enemigu djaleu. Anto pa bo, pa bo, pa bo, pa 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 bo, pa bo rebuke, aleluya, den nomber di Cristo Jesus. Un dia bendiciona pa bo. Aleluya. Si, Señor, oh Dios, asina nos ta sigui cu nos rumannan tur, oh Dios, dat nos ta, nos ta, nos ta waksam, nos ta wak bon pasom, nos saca bo, oh Dios, laika bo tei, gloria na Dios, laika ansando sende, ei, ei helen ta tremendo, gloria na Dios, pero rumannan tur cu cuminsa forma ei bou nan. Gloria na Dios p'e trabou ku Dios ta hasi. Duna Dios e gloria, Steven. Ey, duna Dios e gloria. Duna e gloria. E gloria ta di dje. E gloria ta di Dios. Duna e gloria. Rumannan, duna e gloria. Bis'é Tata destrui kos. Hasi manera di Daniel, Ezekiel, i Elias tur a hasi. Promé ku nan hasi orashon p'e e punto prinsipal ku nan tin ku hasi p'e, nan ta duna Dios tur honor i gloria. Nan ta yama Dios danki pa tur kos ku el a hasi kaba. Awe mi ke bisa bo, Yama Dios danki, yama Dios danki pa tur local ku Dios hasi kaba. Aleluya, gloria na Dios. Si Señor, asina ki oh Dios, nos ta huntu den unidat, den akuerdo, manera tur mainta nos ta bin den Spijkenisse ku nos ruman Shanette Marti, oh Dios, famia Francisca, oh Dios, tur, oh Dios, algu tremendo a sosode. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios Tata mainta ki oh Dios Tata bendiciona bo ta Señor oh Dios di gloria aleluya e palabra di Dios ta bira pipa anto ta ministrando oh Dios den spijkenisse riba bida di Jeanette Marti boso Jeanette Marti sa caba e sa e sa su cos e sa e poder e sa e gloria Jeanette Marti a comprende caba oh Dios Tata cu ta te porta Jeanette sa oh Dios tur cu ta rond dje tin cu un toke pasobra Dios a yama e. Dios a yama e ku ta Janet Marti pa para pa famia Francisca, pa para pa Mimpelo Chais, pa para pa Sandra, pa para pa tur. Anto Janet bendishoná pa ta pasobra rekompensa grandi den bista di Señor. Aleluya! Porta, e ta para atrás dje porta, Janet. Bo ta klabe drenta, bo ta klabe posishoná su mes pasobra e tambe ke posishoná den su kas bèk. Gloria na Dios, Janet. Bai profundo ku Dios pa Dios komprondé i mira tur lokualnan ku tin ku ser. Bo ta stret en rèk. Gloria na Dios ta danki o Dios p'e mainta aki. Danki Tata o Dios p'e palabra di bo kabira p'e bo. Danki o Dios tabata ministra. Danki o Dios e boluntat di bo limpi anto puro. Danki o Dios lokal ku bo kuminsá di ministra nunka bo ke bisa danki pa sabiduria i konosementu. Danki o Dios ke ta duna bo tur e gloria. Tur mainta bendiciona bo ta Janet o Dios Marti famia Marti famia famia Francisca tur lei un toke pasobra Tata o sabe de porta sabe de porta o Dios ke bo evangelio ta drenta dor di bo yega ta camina mantene un por yega pasobra Dios mester un porta pa drenta Dios mester yama un di nos ato esun ke sa ke por traha dor di bo yega esun farfelo pasobra tin un farfelo ku solo dia tin ku dobla dor di abo Dios ta yega na aleluya gloria na Dios Tata. Bendishoná bo ta Shanette e dia djawe, diesocho di yüni. Tene duru, mantené bo mes spiritual, mantené bo mes sentir di komunion ku Dios, pa bo gosa Dios mas ta serka. Pa kada bia bo tene housa, Dios ta papia. Kaba kaba stap, Dios ta tende bo. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia tremendo ta bendishoná. Nos ta bai serka nos ruman Dulce Rica. Aleluya! Dulce Rica tambe ta esendé. Aleluya! Tainaka ta sona. Aleluya! Pasobra Dulce Rica sa e presensia di Dios. Den unidat i un akuerdo, nada nada bo keda trankil. Beibel mester bisa kaminda di dos òf tres, einan e spiritu di Dios ta. Nos ta hopi, nos ta rònt parti Holanda, nos ta na Kòrsou, Aruba, tur ta huntu. Aleluya! Den nòmber di Yeshua, dulse bendishoná bo ta den mente ke pasobra bo a tende stèm di Spiritu Santu, anto bo a kumpli kuné, bo a bini huntu ku nos online, huntu ku bo rumannan tur, pasobra bo. Pasobra bo sa kaba e komunion íntimo ku bo tin ku Dios ta ta prioridat den bo dia pa Dios bai bo dilanti tur kaminda ku bo tur den tur aspekto di bo diario djawe. Spiritu di Dios yega nan kaba pasobra bo a yama e danki bo duna Dios tur honor i gloria pa dia anto bo a kumpli ku e boluntat manera ta spara skibí e kompashon ku miserikòrdia tur meinta. Primero ora bisa tur meinta tur meinta tur meinta bo ta bini den orashon pa e miserikòrdia ku e kompashon. E gracia persiguí bo, aleluya, gloria na Dios, Tata mente, ki dulce di kontu ku nos, nos tur den peinákulo, oh Dios, gritando, Tata, danki, oh Dios, pa bo boluntat, danki pa bo palabra ku a bira bibu den dje, danki, oh Dios, pa e ta somete su mes den dor di bo Spiritu Santu pa ser guiá, Señor, oh danki, oh Dios, e ke yega un kaminda ke no ta komprendé, pero abo si sa, Dios, pasobra bo a laga e konosé, bo a laga e konosé e potenshal di abo ku ta biba den dje, anto ke por kana, ke por kana riba piedra yega na e posishon. Deja e propósito di abo pa ten su bida. Danki Señor, oh Dios, pa tur locual ke ta haci, oh Dios, Tata ta tremendo. Bendiciona dulce di cada de mente ke ta te palabra di boca bira bibu, oh Dios, ku ta guia, oh Dios, su cas, su ser kerinan, su trabou, unda ke yega, oh Dios, ta bendiciona, guiado di Spiritu Santo. Danki, oh Dios, tur yugo desigual, tur tur pia di tropiezo, tur cos ku forma bira algo den su bida, pero e presencia di Dios ku ta ku e ta carga, Señor, oh Dios, tantu bo prevalece. Tur lo bai tera seku den nomber di Cristo Jesus un dia tremendo. Anto bendiciona pa bo dulcemente que aleluya gloria na Dios si Señor. Asina ki Señor o Dios engrandece su Dios su nomber nos tur hunto den unidad un acuerdo asina ki Señor o Dios ki bendiciona ta o Dios nos tur nos tur sali o Dios bai o Dios nos ñama laika bendiciona bo ta laika ansano o Dios bo casa bo yunan bo ser kerino bo trabou. Den tur aspekto di bo bida ku bo yega laika, bo ta bendishoná pasobra bo tambe tin tur mainta huntu ku nos. O Dios, den e presensia di Dios awor kita no haili, bo yu tambe ta e bendishoná tur ta pasobra laika tabata e porta, abo ku Steven ta e porta pa tur ansano ku Amerika ku ta rònt di boso konosé boso tambe na rodia doble pasobra nan ta mira e probe, nan ta mira e poder di Dios, nan ta mira e grasia di Dios, nan ta mira mira lokual ku Dios ta hasiendo. O Dios, tur ke e kos dushi ku boso tin. Cu ta e presencia di Dios. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Tremendo bo ta Dios den bida di cada un. Nos ta bay ser cu nos ruman, oh Dios. Nos ta bay ser cu nos ruman Rendolo Senchi, oh Dios, Senchi protesistanista di Enschede. Gloria na Dios Tata. Mi inti ki Rendolo tambe sa, oh Dios, ta su pan di cada dia. Bo presencia hunto cu nos tur, oh Dios, pa bo ministra den su bida. Pa yega un camino mantende un poyego, oh Dios Tata, ministra. Ministrá den mente aki. Ministrá den mente aki, Señor, oh Dios, oh Tata, la gloria na Dios, Tata. Aleluya, palabra ta tremendo, to bendiciona, Tata. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá, oh Dios, locual nan contigo den nomber di Cristo Jesus, den dia djawe, rentol bo trabou, bo trabou, tur cos, bo cas, bo yunan, bo nietonan, oh Dios, un toke special nan a yega, bo ora ki ta caminda cu nan tin cu cana, cu ta yen prueba cu prueba cu bataya, pero bo ta pasando, bo ta cargando e cruz, bo ta pasando e persecucion pa nan, pasobra nan caminda ta bira mas facil, pasobra e cruz, e amor bo demostra e caba, bo testimonio ta bo ta tur dia dobla, tur lenga confesa, gloria na Dios, ten dòler bo ta bendiciona den bo trabao awe. Bo kas ta bendishoná bo yunan ku nieto unda ku nan ta, nan ta hende toke speshal awe. Tur dia di nobo, oh, pa famia Prudencia, famia Stanista, tur, oh Dios glorioso, anto ta bendishoná, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Danki, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa e ruman ki, oh Dios, ta ta santidad. Danki, oh Dios, ta bo boluntad. Danki, oh Dios, no ta nada di hende, oh Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios. Tremendo meinta, ruman. Tremendo meinta. Ora ba santo robo seteria laba santo. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa nos rumannan tur. Marelva Christine. Warelva Cristina, bendiciona bo tambe ta den Groningen en nan famia Adamus, famia Cristina, famia Monte, tur ta bendiciona ta den nomber di Cristo Jesus. Danki papi di Marelva. Danki Tata Dios pa su casa yunan oh Dios yega riba dje 18 di juni aki. Danki bo palabra cu ta prioridad ke un camino man den no por yega. Bendiciona ta Marelva Cristina den mente aki Tata oh Dios pa bin den bo presencia hunto cu nos tur oh Tata pa nan bo tur honor y gloria pasobra e poder ta di bo. E gloria ta di bo. Danki papi di Gilbert. Danki pa bini Tonka, danki pa bini Ruth, danki pa bini tur bo rumannan pasobra e dia ta bendishoná. Aleluya. Marelva Cristina, un dia bendishoná pa bo. Gloria na Dios. Aleluya. Si, Señor. Tata danki, Señor, oh Dios, ki bendishoná nos tur ta, oh Dios, den meinta sinti ki den unidat un akuerdo kaminda bo bo palabra, bo palabra ta limpi, bo palabra ta tin poder. Aleluya. Gloria na Dios, Tata. Aleluya. Oh, si, Señor. Danki, oh Dios, pa un corazon limpio anto puro den mente. Aleluya. Aleluya. Danki, Tata. Sí, Señor. Señor. Aleluya. Sí, Señor. Hmm. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Tata, aleluya. Ora ba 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 sete rebe sia taraba sonto, aleluya. Ora baba santo robo sete. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Danki Señor. Crea Señor un corazón limpio, limpio, anto puro. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, pa bini Kenneth Mackay den mente ki Kenneth. Tremendo anto bendicioná bo ta Kenneth in Dordrecht. Danki pa bini Kenneth. Danki pa bini su rumannan, su famia Tokay, famia Mackay, famia Mackay, famia Pers. Den e mente ki Tata huntu ku nos engrandeciendo bo nomber. Na bo tur honor y gloria pasobra e poder ta di bo. E gloria di bo Tata ministra. Ministra bo poder, ministra bo gracia, ministra tur cos, Señor o Dios, den e mente aki, Señor o Dios, pasobra nada ta di nos, tur cos ta di bo, Tata. E mente aki, Señor o Dios, ta bendiciona, si, Señor o Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata, ministra bo poder, ministra bo gloria, ministra tur cos di abo, Señor o Dios, pasobra nos sa, Señor o Dios, kende a cay tambe para firme hunto cu nos tur mente, Señor o Dios, pasobra mi sa cu ta bo gloria. Nada ta di nos, Señor, oh Dios, aleluya, gloria na Dios. Danki, Tata, oh Dios, aleluya. Oh, ra ba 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 sete. Oh, si si ala ba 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 sonto. Timpara ba sonto robo sete, aleluya. Atame aki. Señor, Henry, Henry Wahoo, aleluya, nos ta bai den Den Haag serka nos ruman Henry Wahoo. E meinta ki Señor, oh Dios, diesocho di yüni, Henry Wahoo tambe, oh Dios, biniendo huntu ku tur su rumannan, huntu ku nos den unidat i un akuerdo pasobra Henry Wahoo a komprondé ki importante ta, oh Dios, orashon tur meinta, engrandesiendo Dios su nòmber, duna Dios tur honor i gloria. Tata, pa bo bai su dilanti, oh Dios, den su trabou, unda ke ta drumé, oh Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki Tata, o Dios, Tata, pa e rekuperashon di Henry Wahoo. Danki Tata, o Dios, pa sanashon di su kurpa kompletu. Danki Tata, pa otro organo den su kurpa ta funkshoná den perfekshon. Danki, o Dios, Tata, ku ta pa bo gloria. O Tata, danki bo gloria ku ta manifestá den ruman ki, o Dios, den tur situashon, den kada un kos ku bini pa dje, pa e por komprendé ku ta persekushonnan di bida komo komo un kristian, komo un sirbidó di Dios, bo ta yen prueba, bo ta yen kos, pero den mainta ki, Tata, nos ta grita na bo. Nos ta grita na bo huntu den unidat ta kuero Tata pa bo boluntat sigui kontinua den su bida. Su kas, bo kas ta bendishoná Henry, bo kasá ta bendishoná, bo matrimonio ta bendishoná, bo ministerio ta bendishoná, bo den bo trabou bo ta bendishoná, unda ku bo yega e lus ta resplandesé komo un yu di Dios, komo un sirbidó di Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Haa, kurason limpi ku Dios ta duna bo Henry, tremendo, un homber transformá. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Gloria na Dios. Un dia bendiciona pa Wendy. Hopi bida y salud mi ruman stima. Pastor Felix, bo Destiny Helper ta bendiciona. Su casa tambe, Sharin ta bendiciona. Nan, nan caminata completo. Victory Outreach Den Haag bendiciona. Wilbert Richardson tambe bendiciona. Sanacion tuma lugar den su bida tambe. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, me inta ki corazón limpio, limpio ta puro. Nos ta bini hunto, Tata, nos tur ta bai den, eh, den, den Arnhem. Arnhem, a Dios, aleluya. Sea con nos ruman, e profeta Indira Ato. Gloria na Dios, profeta Indira Ato. Bendicioná bo, Tata, me inta ki palabra di Dios kabira biba tu ministra. Ministrá den bo bida profeta, o Dios ku bo sa, o Dios importante ta di nos, Dios tur honor i gloria tur meinta di bini huntu ku nos den un unidat i un akuerdo engrandesé Dios su nomber, ken Dios ta, kiko el hasi pa bo, kiko tin ku hasi, kiko ta hasiendo, kiko tin ku bai hasi. Gloria na Dios Tata ku indira komprondé ku tur meinta ta un kanal, ta un kanal, o Dios, manera ta bisa, o Dios, ku miserikordia, ku kompashon ta tur meinta, Beibel mes ta bisa. Den den Lamentacion capítulo 3, versículo 22 cu 23, cu tur mente, como shon cu e misericordia tin cu ministra dor di abo, pa yega den medio di bo yunan. yunan ku bo nietunan, bo ser kerí, bo ministerio, tur ku ta rònt di bo i tur i tur ku bo ta un destiny helper pa nan. Den e nòmber di Yeshua mi inti ki, o Dios, por fe den di rato huntu ku nos engrandesendo bo nòmber na bo tur honor i gloria. Tata, boso tabata prioridat su bida, ta lokual ku bo kuminsá niun ku un poketo na mitat den e nòmber di Yeshua. Yeshua Mashiach, nòmber menshoná riba tur nòmber den su bida, Tata, o Dios, pa e tin prosperidat i éksito den su trabou, den su kas, den su ministerio, unda ke yega, Señor, o Dios, Tata, un toke speshal, ken ku papia kuné, o Dios, lo risibí algu nobo, algu tremendo. Gloria na Dios! Gloria na Dios, Tata, o Dios, Tata, e mente aki. O rabababababababa, Santo robobo, Santo robo, sonte e mente aki ta bendishoná, e mente aki ta un poder, e mente aki ta un gloria. E mente ki, o Dios, nos tur huntu, o Dios, profeta Indirato tambe di Arnhem sendé, o Dios, huntu ku nos, pasobra sa, Señor, o Dios, tu mensahero ta tur dia, Dios, tu seba papia algu den bida, den bida di tur ku ta rònt di dje. Keda para firme, ruman, o Dios stima bo, Indira, aleluya, Dios stima bo mes mes, tene duro na Dios, Dios stima bo, Indira, aleluya, gloria na Dios, aleluya, Dios stima su profetanan. Profeta Zoraida, Profeta Profeta Mila La Cruz, Zoraida Jansen, Indira Hato, Shanet, Aleluya, Shanet, Profeta Dulce Rica, Profeta Dulce Rica, Profeta Shanet. Dios ta gusta su hende muhénan ta usa nan komo profeta. Beibel ta papia di hende muhénan pará firme ta profetanan ta ta pa papia dor di nan pasobra e hende hòmbernan ta kabesura e hòmbernan pero e hende muhé ta sklama dilanti Dios anto ora bo ta sklama dilanti Dios bo ta tende e stèm di Dios anto ora bo por papia den bida di kalke ser kerí di bo pidi bo kasá. Papia den e papia den e aire celestial, cosnan cu bo mira spiritual caba sosode, pasobra bo fe ta bira grandi, aleluya, gloria na Dios, bendiciona bo ta Indira, ta profeta Zoraida, profeta Shanet, profeta tur, aleluya, profeta Ruthmila, Dulce Rica, aleluya, tur huntu, Santu huntu dia 25. Bini huntu, aleluya! Pa nos ku ta pastornan resa huntu, aleluya! Es orashon pa tur yugo desigual di nos rumannan pa pa ta pa ta limpi anto puru, aleluya! Gloria a Dios, aleluya! Ban bisa Dios kuantu bo stim'é, bisa Dios kuantu bo stim'é. Ke tende boso an stima, rumannan, bisa Dios kuantu boso an stima Dios. Pasobra ku ora bo no ta ta Dios ta renova nos forsa. Ministerio mi ta bendiciona ami cu Profeta Soraya tur meinta, tur dia di nobo. Nos ta drumi lat, nos ta keda mi casa, nos ta keda haci hopi cos, nos ta pero meinta trempan nos por nos por a cabi drumi awoy pero nos ta lanta awor aki pasobra den boluntad di Dios. Amen. E trabou tin cu ser asi. Aleluya. Bisa Dios cuanto bo stim'é. Bisa Dios cuanto bo stim'é. Laika, bisa Dios cuanto bo stim'é. Noeli, bisa Dios cuanto bo stim'é. Tur cos cu el haci pa bo caba ta locual ke ta bay haci cu bo no sa ainda. Pero dor di bo fe precioso cu bo tin, mescos cu apostelnan, manera ta para scribi den bukinan di dos Pedro capitulo un versiculo diesdos. E fe precioso cu bo san tin mescos cu nos ta tin. Aleluya! Bisa Dios cuanto bo stim'é, pasobra mi tin cos grandi pa bo. Para trae dje porta, Revelacion tres binti, e ta para ta bati n'e porta pa drenta. Noeli, Laika, bo ta cla p'e drenta? Revelacion capitulo tres versiculo binti, e ta batiendo n'e porta pa drenta. Bo ta cla p'e drenta? Pasobra e ke drenta posiciona den su cas bek, cu ta bo bida, su tabernaculo. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Atanai! Atanas ki bei, mi ruman stimanan, aleluya! Atanas ki bei. Aleluya! Atanas ki bei, Sandra tur. Lovely Marty Turi, la laga mi resa nan. Di zona e nombernan, Sandra Marty Love, Marty Gilbert Marty, Sujeito Francisco, Shairon Francisco, Winnie Palo Jais, Arnoldo Ture, bendiciona nan ta, nos tin nos ruman Cornelius de Graaf, aleluya. Tata tanki o Dios pa bini Cornelius de Graaf den mente aki. Tambe cu a bini hunto cu nos pa engrandece bo nomber na bo dura honor y gloria. Bendiciona ta Cornelius de Graaf. tambe ku ta deklará kon Dios, kon Dios te meme inta ki guiá dor e Spiritu Santu biniendo huntu ku nos. Bo ta bendishoná, Cornelius Amendi, ku un dia tremendo pa bo kas, bo trabou, bo ser kerí na unda ku bo yega. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Un dia bendishoná pa bo, Cornelius. Aleluya! Nos tin ruman Nathaniel. Oh, stima Dios ku henter bo kurason. Dulce. Aleluya! Señor ta bon. Aleluya! Profeta Zoraida. Bendiciona bo ta, aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor oh Dios pa nos ruman Nathaniel Tilman. Ainda ki oh Dios den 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 Nederlanden kaminda ta e Tata bo palabra yega te na nan. Ministrador i nos den su bida transforma tur kos kambia tur kos Tata pasobra ta bo boluntad. Un ta boluntad ta niun hende Tata pero ministra Señor oh Dios. Pa bo palabra oh Dios toke. O palabra por yega, o Dios, camino andien por yega, o Dios, sende un candela, o Dios, un candela di bo Spiritu Santo, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya, sí, Señor. Ora ba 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 sete rebe siga taraba soto. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e poder tremendo, tu luz ta resplandece riba nos cada un su vida, aleluya. Gloria na Dios, ministra, tata, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Mm. Señor. Pa semper. Stima Dios pa semper. Aleluya. Mm. Aleluya. Pa semper. Aleluya. Gloria nos ke dushi ta no. Nos tin kanal di YouTube live, Facebook live. Ke men di ora bo tin e YouTube programá den bo sistema. Ke Facebook ke men di bo por bo por turn around, bo por bira bai kua kaminda ku e YouTube ta kohe bon bo ta bai bo Facebook, e Facebook ta kohe bon bo ta bai bo YouTube. Asina. Pasobra si ta Dios ta sòri p'e. Nada nada bo keda kohe palabra tin ku yega kaminda tin ku yega kaminda Dios ke pa yega. Nada no por strob'é e trabou di Dios. Amen. Un ta bai pa hopi, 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 hopi wet dimas. Ta bai pa esun ku, esun ku nos por handle, Dios por nos por handle anto esun di kwaliteit. No misa hopi, pero Dios ta skohe. Pasobra kabritu por ta ku karné. Ta bisa e karnénan tur ku ta ei ta tremendo, bendishoná pasobra bo tin ku perseverá. Amen. Bo tin ku perseverá pa bo yega kaminda Dios ke pa bo ta. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Bo ta Señor. Aleluya. Danki, Señor. Dora bo. Ey, nos ta bon. Nos ta turmente ku adorashon, ku orashon. Presensia di Dios. Despues un palabra tambe. Aleluya. Anto muzik dushi, limpi, tremendo. Prepará kanalnan, aleluya! Dios ta bon, Dios stima nos, rumannan. Nos ta apart, nos ta unik, aleluya! Nos ta unik, sí! Aleluya! Nos ta unik. E ta rei, e ta rei. Un tin riba dje, un tin riba dje, rumannan. E ta rei. Stima Dios ku henter bo ser kompleto. Stima bo enemigu, pasobra e e e ta bisa e ta bo enemigu, pero abo si, abo si sa ku bo no tin niun enemigu. Aleluya! Si Señor, mi ta stima bo. Gloria, aleluya, yo. Esta dushi, nos stima Dios. Aleluya. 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 Sí, Señor. Mm. Mi ta stima bo. Ey, dushi yo. Stima Dios ku henter bo kurason. Pasobra e ta santu tambe, no? El a forma algu bunito ku bo turmento bo ta huntu ku nos. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Pasobra e ta santu. Ey, pasobra e ta e ta santu. Ban pa e ta santu, e ta santu. Aleluya, e ta santu, e ta santu, santu e ta. Santu, santu e ta. Aleluya. Esaki ta e Dios mes, e Dios santu di Israel, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. E Dios ku ke pa nos tambe apartá nos mes, apartá nos mes pa nos konosé El djaserka. Anto asina ke El kuminsá ku nos awor tur meinta, anto poko poko bo ta bin konosé ku ta Dios ke pa bo abo ku so pa e ministrá na bo. Permití Dios ministrá na bo bida den meinta aki. Aleluya! Su nòmber ta santu. Aleluya! Tur adorashon. Aleluya! Ta medio di tur gloria. Aleluya! Sí, Señor. I declara, aleluya, e ta santu, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku bo apartá nos mes pa nos tambe konosé e santidat. Danki, oh Dios, ku e santidat ta bo karakter, ta bo sistema, ta esei bo ta, Dios Santu. Danki, oh Dios, ku bo ta siña nos, ku bo a siña nos i warda riba Hesus, pa nos risibí e poder, pa nos tambe por kana den santidat i kumpli ku tur lokual ku bo bisa nos pa hasi. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios Tata, oh Dios Tata, nada nada ku ta di nos mes, Tata, nos mes morto morto kompleto, oh Dios, pa nos por, pa nos por, por, por kana den santidat, pa nos kasa santidat, oh Dios, den nòmber di Cristo Hesus, ministrá poder. Nos Rei ta santu, aleluya, danki Señor. Tremendo bo ta Dios, aleluya. Mm. Oh, Rabba Santo. Marilyn Manuel, bendicionada tambe ta. Melanie Faneit, bendicionada tambe ta. Paso tambe te porta, Sandra. Tambe te porta pa tur. E porta pa e palabra ku ser ministra tur mente yega te nan bida den Queen of the Mind. Den William Chison, Shalani Faneit, Tanisha Bakmeyer, tur. Sandra, e palabra ku ta ministrá tur mente ta pasa dor di bo, yega te kaminda nan ta. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Ta Señor ta digno. E adorashon, no? Shelu a abri kaba, ruman. E shelu a abri kaminda bo ta. E presensia di Dios ta kaminda bo ta. Papia ku Dios, papia ku Dios. Hasi bo orashon. Dios ke bai profundo ku bo. Anke Dios sa tur kos, pero Dios ke tende bo mes papia lokual ku bo ke pa pasa den bo bida, lokual ku bo ke pa sosode den bo bida. Aleluya! Tu bo ta. Aleluya! Oh, si Señor. Santu bo ta. Aleluya. Danki Señor oh Dios. Bo ta. Aleluya. Señor. Santu e ta, santu e ta rumannan. Santu e ta. Aleluya. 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 Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Tu santu, santu, santu e ta. Aleluya. Danki Señor. Santu. Santu. Tremendo, tremendo, Shanette Marty, tremendo. Asina mester ta, tremendo, bendiciona. Aleluya, nos ruman Ruthmila Medal e profeta, nos stay. Santu e ta, santu. Aleluya. E presencia di Dios, aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya, presencia di Dios, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya, danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Eugène. Oh, Tata, nos ruman di Rotterdam West, Señor, oh Dios, Eugène Jansen, Señor, oh Dios, Tata, ku ta representá bo, oh Dios, den su famia Jansen, famia, famia Rodriguez, de tur ku den su kas, den su trabou, unda ke yega, Señor, oh Dios, e ta representá bo, oh Dios, oh Tata, danki, oh Dios, pa Eugène. Kabinuntu e mente ki untu ku nos. Kabinuntu mente untu ku nos Señor engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra Eugène Saila komprendé tambe ki bendishoná ta pa kuminsá tur mente den presensia di Dios ku su rumannan tur den unidat un akuerdo. Tata pa e Spiritu di Dios bai su dilanti guia su dia p'e i por yega kaminda e ke kaminda e kaminda Dios ke pa bo yega den nomber di Cristo Jesus. Danki pa sabiduria danki pa konosementu Danki pa bo misericordia, bo compasion tur mainta di nobo den su bida. Danki, o Dios, ke boluntad ta di bo. Danki, o Dios, p'e Spiritu Santu ku ta guia Eugène. Danki p'e pas ke tin den su kurason, e pas mental. Danki esa, o Dios, Tata, tur persekushon, tur kos ta di bo. Danki, Tata, el a komprendé tambe ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda mitar. E palabra, o Dios, ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios, e nòmber di bo su nòmber. Ku a mester menshoná den su bida, o Dios, ka bo ta e kanda riba e kaminda, o Dios, riba piedra so, pa yega mas serka di e propósito di abo den su bida. Pasobra Eugène a komprendé kaba, o Dios, e potenshal di abo den su bida komo un pastor di su kas, komo un pastor di hopi hende ku ta ward'é. O Dios, danki, o Dios, ku bo a dun'é forsa, sabiduria i konosementu ku e ta pará firme. Danki, o Dios, Tata, tur yugo desigual, o Tata, nada, nada no por prevalesé riba bo su bida. Tur yugo desigual tin ku bai tera seku i ser kondená. Pasobra mi jan ta pará guiado riba Spiritu Santu den nomber di Cristo Jesus. Bo kasá Monica Rodriguez Jansen ta bendishoná den su trabou, den su kas. Bo sa Señor ta bendishoná famia Jansen ku famia Rodriguez tur dos rònt di bo. I jan ta un poder ta sali for bo, ta un kandel ta sali for bo, un lus ta resplandesé. Kiko ku bo papia ta kuadra ku Skritura, bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná bo den bo trabou, ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Presencia di Dios. Bo presencia. Aleluya. Danki Tata oh Dios pa bida di Michael Stockel. Bendiciona ta Michael Stockel oh Dios ka ser guiado dor bo Spiritu Santo y biniendo cu nos den mente ki oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Michael Stockwell a comprende ki importante ta pa cuminsa den presencia di Dios tur minta. Bendiciona ta Michael Stockwell ca bini hunto cu nos den minta ki Tata pa engrandece bo nomber na bo trono di gloria pasobra tin poder, tin algo nobo tin cu sosode. Bendiciona, oh Dios, Tata ta su cas, su ser keri en su trabao, oh Dios, unda ke yega de dia chao den tur aspecto di bo bida, di su bida, Señor, oh Dios, el lo experiencia bo, Señor, oh Dios, pasobra el a lanta minta na bo trono di gloria, to bini den unidad, un acuerdo. Huntu ku nos tur den e nòmber di Kristu Hesus e mente ki Michael Stoffel bendishoná bo ta e palabra di Dios ka yega pi bo ministrá den bo bida pa unda ku bo yega bo ta bendishoná den bo trabou den bo kas e presensia di Dios ta kaminda bo ta permiti Dios ministrá den bo bida di un kaminda niun no por yega ni bo mes no por a papia awe Dios ke tende bo papia tur kos pa e kaminda ministrá den bo bida anke Dios sa tur kos Dios ke tende bo pasobra e presensia di Dios Dios ke tende nos Nos tur su dolornan, tende nos clamornan, anto pa e baha caminda ministra, anke sa tur cos, pero pa Dios a yama nos pa nos ta den e clamor, oh Dios tur mainta, pa e baha caminda ministra, bendiciona bo ta den e dia djawe, un dia tremendo anto Michael Stockel bo sa caba nos ta di djaluna te djabierne, di djator te nuebe or tur mainta, riba YouTube live, tur riba Facebook live. Tende duro ruman, pasobra Dios stima bo tambe, nos tur. Nos ta den unidat den akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná rònt parti Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Aleluya, i tur kaminda ku ta yu Kòrsou. Nos idioma ta unik. Nos idioma ta unik. Portanan ku Dios ta abri ta ora ku bo perseverá. Perseverá den kaminda mi bo ke runti nada, einan Dios ta bin ka bo. Wak bo pasenshi, wak bo duda, wak tur kos. Anto bo ta perseverá den kaminda bo no ta mira nada. Anto esei ta e fe, e fe tremendo. Pasobra e ta bai habia porta ku bon komprondé. Bo ta yaba den un kos grandi. Nos por a imaginá nos mes. Ami ku mi kasá ku nos ta bai nos den un studio den nos kas ku tur e kosnan asina aki. Pero esaki ta Dios hasié. Pasobra Dios ke pa aki e ministerio ke ministrá. Asina mi ta bendishoná. Live riba YouTube, live riba Facebook, nos mes kanal di YouTube. Aleluya. Gloria na Dios. Unik e papiamentu. E papiamentu ser nombrá kaba den futbòl mundial promé ku esei no ser nombrá kaba mundialmente. Awor tin e futbòl tambe. Kòrsou ta bira hopi konosí. E idioma e idioma ta ser rekonosé mundial pasobra Dios a form'é, ta nos hende a form'é. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santo danki oh Dios bo tin un poder grandi bo tin un poder tremendo oh Tata danki oh Dios pa nos ruman Rutmila Pers Rutmila Pers tambe den mi inti ki Tata oh Dios Tata ka bini huntu ku nos Tata engrandese bo nomber Ta bo tur honor y gloria Señor oh Dios pasobra e mi inti ki ta bendiciona e mi inti ki tin poder Rutmila Pers sa oh Dios tenta otra kaminda ta e palabra di Dios e un kaminda mas lindo pa yega y Transformá tu kos, gloria na Dios Tata mi íntegro mi lo ta sigui permití Dios laga ministrá den kaminda pa kere kumpor einan Dios ke yega kambia tur kos aleluya pasobra e ta e mesun Dios anto e bon Dios aleluya e bon Dios te Dios di tur mi íntegro papiamentu idioma rikamente aleluya pas profeta Zoraida ta ei ei e gloria di Dios pasobra e ta e mesun Dios e Dios di ayer di awe i di mañan aleluya E ta e mesun Dios. Haleluya. Dios no a cambia nunca. Dios no a cambia nunca, mi rumannan. E no a cambia nunca. Dios no a cambia nunca, rumannan. E ta e mesun Dios di ayer, di awe i di mañan. Promé tur lokual ku ta ta skibí ayera den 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 prinsipio ke tu bai tin frutanan awor aki anto pa mañan pasobra tur ta kaba na Yeshua. Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Desiree Catalina huntu ku nos. Oh Tata thank you Dios pa bida di Desiree Catalina. Duivendrecht Amsterdam. Gloria na Dios Desiree bendiciona bo ta bendiciona bo ta den mente ki oh Dios e palabra di Dios a bira biba to ministrando yega nun caminda mande nun por yega permiti Dios ministra permiti Dios yega un caminda oh Dios ta den nomber di Yeshua Mashiach Desiree Kathleen guiado di Spiritu Santo pa bina bo tur honor y gloria pasobra sa ki importante ta tur mente hunto cu tus rumannan I deklará ku e Dios djayera ta Dios djawe, Dios di mañan. Pasobra e Dios ku a kuminsá algu den bo bida nunka por keda na mitar di esei. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, Dios tin bo bida den su man di esei. Aleluya! Laga e adorashon ku bo ku bo orashon komo laga ta un un unidat kompleto. Yega te kam dilanti Dios, yega dilanti Dios. Un lo toshi di esei. Catalina, famia Catalina kompleto ta bendishoná. Josifri tambe ta bendishoná Frisi di Purmerend bendishoná bo ta desiré e mente ki e perseverancia e fe ku bo tin es lokual ku bo sa ku Dios ta hasi o tata den e sekreto ora bo sota kuné ora bo papia ora bo tin bo lagrimanan einan Dios ta yega semper ora bo a grita na dje gradisi Dios danki danki tata o Dios pa pidi salud desiré Danki Tata, o Dios, nos tur huntu ta gradisí bo, o Dios, pa Desiree su kaminda ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e tempu apropiá di su bida. Danki, o Dios, pa bo miserikòrdia, bo kompashon tur mainta. Danki, o Dios, rònt di dje den Duivendrecht, Amsterdam, ta algu nobo sosodé. Un dia tremendo, un dia glorioso, un dia, un dia guiá dor e Spiritu Santu. Desi, Desi. Zacarías, profeta, aleluya, gloria na Dios. Un dia bendiciona pa bo, aleluya. Cuminda si frit pa nos. Tur meinta te si bo sa caba nos te. Oh, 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 ok. 6 de juli, si, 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 no, no, Dios, Dios de dokter, riba tur dokter, de Turkse ziekenhuis. Oh, Desiree, 6 de juli. Amsterdam Sloterdijk, Nos ta ei, nos ta, nos ta mantené, no, ya nos a kaba, nos tin punti resapé. Tata, danki, o Dios, p'e dia seis di juli, e seis di juli den Turkse Ziekenhuis Amsterdam Sloterdijk. Tata, abo ta dòkter i bo ta dòkter, abo ta esun ku lo den operasiekamernan. Tata, pa o, Tata, lokual ku bai sosodé den e dia ta bo gloria. Pasobra orashon, orashon di unidat, un akuerdo, no ta bai bin pa si algu grandi tin ku sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Bendishoná bo ta Desiree i Meinte. E dia ei algu lo sosodé, lo bo bai konosé hopi mas Dios, hopi mas ta serka. Danki Tata, o Dios Tata, pa bo gloria ku tin ku manifestá riba e dia den bida di Desiree, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios. Tin un trabou grandi ku tin ku sosodé den bo bida, Desiree. Keda yama Dios danki, pasobra e tin ku sosodé. Aleluya! Gloria na Dios, Tata. Tremendo bo ta, Dios. Aleluya! Aleluya! Sí, Señor! Sí, Señor, aleluya! Poderoso bo ta, Dios! Poderoso bo ta, aleluya! Ah, Dios no a cambia. Pasobra sin Dios no por, nos no por haci nada, aleluya! Aleluya! Sin Dios, sin Dios nada no por sosode, rumannan. Aleluya! Sin Dios nada no por sosode. Aleluya! Gloria na Dios, aleluya. Ta mesun kos. Oh, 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 oh. Ta mesun kos. Oh, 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 oh. Ta mesun kos. Aleluya! Yes! Ta mesun kos. Aleluya! Ta mesun kos. E testimonio Desiree Catalina, dia 6 di juli. Nos ta warda bo Dios, nos tur ta hunto dia 25 di juli pa bin tende testimonio di abo. No worry, komt helemaal goed. Aleluya, pasobra e gloria di Dios tin cu manifesta. Anto corda bon, e testimonio, e testimonio tin cu ser papia. Pasobra Bijbel ta bisa den bukinan di, den buki di Revelacion capitulo 21 versiculo 12, si. Capítulo ocho si lo cambia pasobra mi ta sigur capítulo ocho su versículo 12 cu ta dor di e sanger rewa capítulo Revelacion no Revelacion 12 capítulo capítulo 12 versículo 11 cu nos a vence pa motibo di e sanger di e lamchi y pa motibo di e palabra di nos testimonio palabra di bo testimonio ta locual cu bo pasa den dje Desiree ta pa esun tambe cu den situacion ey y pa bo mustra cu ta Cristo cu ta Dios Ta dòkter bo tur dòkter aleluya gloria na Dios aleluya danki Señor oh Dios aleluya aleluya danki Tata oh Dios oh Rafa manifesta caminda bo ta aleluya e Dios di sanacion pasobra corda bon no sin Dios sin Dios. Sin bo, Tata. Tata, sin bo, nos lo ta hunta awor aki. Dor ku nos tin bo, anto nos tin fe, anto nos nos ta transformá. Ba uni nos hunta asina aki. Papia ku Dios, mi ruman, papia ku Dios den bo orashon. E adorashonnan aki ta adorashonnan ku hopi unshon. Paso sin sin Dios, papia kuné. Sin bo, Tata, unda nos lo ta awor aki? Pero Tata, nos ta viktorioso. Oh Dios, sin bo, Señor. Aleluya. Aleluya. Pa ta den, pa den bo presencia. Nos un instrumento, no? Un instrumento cu Dios ta toca nos na su pueblo. Pa e unción. Aleluya. Mi ta pèrdí sin bo, sin bo mi por biba. Aleluya. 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 Pa ta den bo presencia. Aleluya. Danki, Señor. Sin bo, Tata. Aleluya. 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 Keda den mi, Espíritu den mi. Aleluya. Keda den mi, Espíritu den mi. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. De mi Espíritu. Ora ba Santo, aleluya. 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 Sí, Señor. Danki, Señor. Keda den nos. Keda den nos, Señor, oh Dios. Keda den nos, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios, aleluya. Ministra na bo pueblo ku hamber ku sed, aleluya. Keda den nos, Señor. Keda den nos, Tata, aleluya. Sí, Señor. Ora ba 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 sete, aleluya. Mm. Keda den mi, Espíritu den mi. Aleluya. Gloria a Dios. Queda de ti. Aleluya. Yes. Queda de Espíritu. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. De mi Espíritu de Aleluya. Sí, Señor. Quiero. Aleluya. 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 Mm. Ora ba ba sete aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Mi por viva. Mi ta crea pa ta den bo presencia sin bo mi por Leu for di bo mi ta perdi. Aleluya, e gloria, la que gloria va, e gloria. Aleluya. E gloria di Dios, aleluya. Te ta cambia tur cos, te ta trece sanacion. Te e gloria di Dios ta locual cu Dios haci. Cu ta imposible bira posible. Cu ta infesible bira fesible. Laga e gloria, ante o e gloria ta per, e gloria ta riba bo ora cu bo ta den santidad, ora cu bo laga Spiritu Santo guia bo. So esei ta e gloria. Anto e gloria nada nada no por kit'é pasobra e gloria di Dios, Bijbel ta bisa e angelnan kerubin ta protehá e gloria. Amen. Ke men di ku bo tin e gloria tremendo guiá dor di Spiritu Santu. Aleluya. Manera un biná ku tin sed di awa, asina mi alma tin sed pa mas di bo. Aleluya. E unshon di Dios. Sí, Señor. Aleluya. E gloria, sí, mi Dios. Aleluya. Nos ke mas di bo tur dia. Yena nos, sí, Señor. Yena nos ku bo unshon, Tata. Aleluya. Nos ke pa bo yena nos ku bo unshon, Tata. Aleluya. E unshon di Dios, sí, Señor. Aleluya. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Papi di Carlin Torres. Danki, Tata, oh Dios, papi di Carlin Torres den e mente aki. Ko, Tata, danki, Señor, oh Dios. Nos tur hunto, oh Dios, den enfermerente ku nos ruman Carlin Torres, sometendo su mes tur dia hunto ku nos, ku su rumannan. Pasobra no ke perde nada, pasobra sa kaba ki bendishoná ta. Tur mente hunto ku su ruman den orashon, Señor, oh Dios, Tata, pa algu tremendo. Pa e boluntat di Dios sosode den su bida, den su kas, o Dios, den bida di su yunan ku su nietunan. Danki pa bo pas ku bo reina, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa pa tur kos, tur tur su kurpa kompleto. Danki, o Dios, tur órganonan a kuminsá funshoná. Danki, o Dios, ta bo gloria. Danki, o Dios, e kaminda ku bo prepará pa Carlin Torres, e kambion a mente kita nos tur ta grita na bo. Danki Tata o Dios pa bida i saló. Danki pa sabiduria i konosementu ku ta bai enkontrá. Danki o Dios bo palabra ta bibu ta fuerte. Bendishoná bo ta Carlin. E mainta ku e palabra di Dios ta bira bibu ta ministrá un kaminda ku Dios ke pa bo yega. Aleluya. Danki o Dios profundidat di bo palabra ser ministrá den bo bida Carlin. Un dia bendishoná pa bo Carlin den mainta ki aleluya. Gloria na Dios. Carlin bendishoná bo ta aleluya. Casi bo yuna tur. Aleluya. Ora ba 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 sete rebe sete. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Eke pa bo ta. Shon di Dios pa riba mi. Pa riba bo pueblo awe un shon di Dios ta riba mi. Aleluya. Danki Tata, oh Dios de mente ki nos tin Marisa hoy. Marisa hoy hunto ku nos Tata den e nomber di Cristo Jesus e mente ki e mente ki Tata e palabra yega oh Dios den kas di Marisa hoy ku Marisa hoy tambe ser guiá dor di bo Spiritu Santo ka bini hunto ku nos pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria pasobra e palabra ta di bo Señor oh Dios. E palabra oh Dios tur kos ta di bo Tata oh Dios danki oh Dios Tata. Ku Mariska komprondé kon importante ta pa ta tur mainta no su so pero huntu ku su rumannan tur, lokual ke lo kuminsá, o Dios Tata, tabata e último palabra. Den e nòmber di Yeshua e mainta ki Señor o Dios ministrá, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ta danki pa bo angelnan ku ta den su kas, Señor o Dios, ku ta ministrando riba su bida, o Dios, danki o Dios pa tur sanashon ku tin ku tuma lugá, danki o Dios e palabra, e palabra o Dios Tata ku ta dia djawe o Dios bo ta ministrando, danki o Dios pa bida i salú. Danki pa su yunan, su nietunan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, su pas, su kas. Trese pas den su kas. Danki, o Dios, bo, bo shalom den su kas. Bo spiritu di Bo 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 spiritu di bendishoná den su kas. Bendishoná Maritzo i ta ku esei sa. Esei sa ke ta bini den bo presensia. Esei sa, Señor nos Dios Tata, huntu ku nos Tata ta algu nobo sosodé. Bendishoná e ta, Señor Dios, pasobra nos ta nos ta proklamá Isaías 54 versíkulo 87, ku nada nada ku papia den su kabes, nada nada ke tene, i tur kos, o Dios Tata, ku ka bin strob'é di bin den orashon mientras nos ta mara nan. Mara nan nan lo bai tera seku, pasobra e orashon, e orashon di tur mente ki tata ta bo boluntat ta na di hende den nòmber di Kristu Hesus tata ministrá, ministrá den mente ki bo boluntat di sabiduria i konosementu di Señor o Dios tata ta bo gloria. Tur kos ta di abo Señor o Dios, nada nada di hende, nada nada di hende Señor o Dios tata nos ta yama riba e nòmber di Hesus. Aleluya! Nos lanta yama riba e nòmber di Hesus. Marisa, Marisa, hoy un dia bendishoná pa bo. Aleluya! Aleluya! Risibí bo kosnan, sigui bo perseverá den Señor. Aleluya! Bíbliko, bíbliko, aleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná pa bo. Riba e nòmber, nòmber di Hesus, e nòmber di Hesus, yama riba dje, yama riba e nòmber di Hesus, yama riba e nòmber di Hesus, pasobra e djeinan bo salbashon ta bini. Aleluya! Aleluya! Djeinan bo salbashon ta bin. Aleluya! Yama riba e nòmber di Hesus. Aleluya! Yama riba e nòmber di Hesus. Hesus. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Hesus. Yama riba e nòmber di Hesus den bo kas. No ku bo ta awoki. Mi rumannan, yama riba e nòmber di Hesus. Yama riba e nòmber di Hesus. Kana den bo kas bo yama riba e nòmber di Hesus. Hesus. Aleluya, yama riba e nòmber di Hesus, e nòmber di Yeshua Mashiach, e nòmber riba tur nòmber, kaminda tur yugo desigual tin ku basha abou, aleluya. Laga adorashon toka den bo kas, aleluya, gloria na Dios, aleluya, aleluya, si Señor. Sigui, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Danki pa tur e rumannan ku ta huntu, aleluya, gloria na Dios. Hesus, Hesus, Hesus. Mi ta yama riba e nòmber, yama riba e nòmber di Hesus, algu tin ku sosodé. Hesus, yama riba e nòmber di Hesus. Hesus, aleluya. Hesus, si Señor, Tata tanki o Dios pa nos tur ku ta huntu den unidat i un akuerdo, nos ta yama na bo nòmber, e nòmber di Yeshua Mashiach, e nòmber di Jesucristo, e nòmber di Jesus Christ. Aleluya! Juni, bendishoná bo ta, Juni den Eindhoven kaminda bo ta. O Tata bendiciona Juni ta o Dios Juni Hortensia aleluya gloria na Dios Tata bendiciona ta su yunan su ser kerinan o Tata e voluntad di awe porta ku bo abri kaminda ke tin ku kana un kaminda limpi anto puro e transformacion danki pa tur kos den su bida Juni Hortensia un dia bendiciona pa bo aleluya gloria na Dios si Señor aleluya. Aki ta bíbliko nos ta. Ministerio mi ta bendishoná strak bíbliko bíbliko. Tur lokual ku ser ministrá ta manera Dios a bisa, e alabansa i adorashon. Invitá Spiritu Santu den orashon, den unidat i un akuerdo, anto despues e shelu ta brí, angel ta subi ba, anto e palabra skibí ta bini. Palabra skibí ta bin posishoná. E palabra skibi tin posishoná den kada un bida, den kada un situashon. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Ale Jesus, e nomber riba tur nomber. Hesus. Aleluya. Danki Tata, oh Dios ku taba forma tur kos. Aleluya. Profeta Zoraida, gloria na Dios. Tremendo Dios ta, profeta. Aleluya. Nomber di bo tur nomber. Aleluya. Gloria na Dios. Hesus. Hesus. Ya, yama riba e nomber di Hesus, yama riba e nomber di Hesus. Dios no kaba ku e trabou den bo bida ainda. Yama riba e nomber di Hesus. No lubida di unda e poder di Dios ta manifestá, fe kua fuente kaminda Dios ta papia den bo bida, kaminda algu a sosodé, tene duru, no laga bai. Aleluya! Tur meinta nos ta bendiciona ministerio mi ta bendiciona rumannan. Ayayay nos por conta mas ta bay nos ta bay caminda Dios ke pa nos yega. Aleluya! Carlin bo tey Ruth Mila Medani Carlin tur tey nos tur tey aleluya! Red Dollar Cent Kenneth Mackay amo para firme tur rumannan. Aleluya. Jesus. E nomber di Jesus. Un tin mas nomber. E nomber di E nomber di Jesus. Aleluya. Gloria. E gloria. Aleluya. Jesus. Hesus. Hesus. Ministerio mi ta bendiciona live riba YouTube, live riba Facebook. Di djaluna te djabièrnè, djatorta nuebe ora meinta. Aleluya. Tur meint nos te, aleluya. Gloria na Dios. Dios no ta permiti nada, nada bin ertussen. Aleluya. Bendiciona. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta, mi rumana. En nombre de Jesús. Nombre de su poder. Aleluya. Van pa nos, van pa nos profeta Maya. Aleluya. Profeta Maya, bendicioná. Aleluya. Jehová. Aleluya. Esta bo. Ta bo. Ta dora pa e bo alma, laga bo alma. Nos ta fe meinta trempan kaba e presensia di Dios den nos kas, e komunion, e atmosfera ta kontrolá dor di Spiritu Santu. E alma ta di Dios. Bis'el, bo alma, bisa bo alma awe meinta, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Mm, aleluya. Danki Señor. I ku amor ta dura pa semper. Aleluya. E alma ta di Dios. Anto nos no ta permití alma di nos ser kerinan bai perdí. Tur tin ku bin na Dios pa ta bendishoná. Aleluya. O Dios! O Dios! O Tata! Tur kos ta di bo Tata. Mm, ti Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Oh Dios. Bendicione. Bendicione. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Oh, brava, sete, aleluya. Danki Señor. Ora basete. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Ora baba basete rebesia tarabasonto. Aleluya. Arabasente rebia la baba basoto. Aleluya. Santo Dios. Santo Dios. Aleluya. Thank you, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Thank you, Señor. Aleluya. Thank you, Señor. Poderoso bo ta, Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Poderoso bo ta, Señor, aleluya. Nos alma ta bendiciona. Aleluya. Aleluya. Papia ku Dios, papia ku Dios. Danki, oh Dios, aleluya. Danki, papia ku Dios. Papia ku Dios, pa Dios tende bo stem, pa Dios sa unda tin ku ministra. Aleluya. Kadosh ata. Y Señor. Aleluya. Papia ku Dios. Papia ku Dios, bo so den bo kas. Bo so den bo kas, papia ku Dios pa bo pa pa lokual ku bo ke di bo kurason, pa Dios hasi den bo bida, den bida di bo yunan, den bida di bo nietunan, den bida di bo ser kerí, den bida di bo iglesia, den den bida di bo di bo pastor, den bida di tur ku ta rònt di bo pa bo ke pa tin kambio. Awor ku ta e momento ku bo tin bo relashon íntimo abo ku Dios so den bo kas, manera Dios ke pa bo ta. Papia ku Dios. Papia ku Dios. Aleluya! Awe Dios ke tende bo stem bendishoná bo ta Isaida. Isaida Wanga huntu ku nos tambe ki rumannan. Nos ruman Isaida Wanga bin huntu ku nos boso mesa. E sa ku bendishoná ta tur meinta. Presensa di Dios pa Spiritu di Dios bai bo dilanti. Guia bo kas, guia trese pas den bo kas, guia bo bida, pidi salú i guia bo ser kerí tur ku ta rònt di bo. Danki o Dios pa Isaida Wanga o Dios ka komprondé. Ka sa ku ta Dios ta Dios i bo ta Dios ta ke sa Señor o Dios e kaminda komo kuminsá nobo den su bida e ta kana bai fe pasobra kosnan a kuminsá kambia kaba bo boluntat ta kuminsá kontinuá kaba den bida Isaira wanga bendishoná bo ta Isaira komo un porta bo ta pasa evangelio ta pasa dor di bo yega den tur e famia wanganan ku nan kabes ta duru ku nan ke komprende pero tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá den bo famia wanga ora nan mira ki Dios a hasi den bo bida. No lubida di bisa nan si esakinan hende por hasi e imposibel a bira posibel ta Cristo Jesus hasi tur esakinan den nomber di Yeshua Isaira un dia bendiciona pa bo Dios pa bo casa y bo ser kerinan tur aleluya gloria na Dios si Señor danki Tata aleluya ora ba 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 sete aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Oh, e gloria ta di bo Tata, aleluya. Aleluya. Ah. Danki Señor. Oh Santo, aleluya. Aleluya. Aleluya, sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, tremendo Dios ta, pasobra e unshon ta di Dios, aleluya, amen. Gloria na Dios, sí Señor, e unshon ta di Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Sí, Señor, asina mes. Dios ta e dokter di bo tur dokter. Anto ta den su presencia bo ta encontra sanacion, salvacion, tur cos. Mientras tanto cu no tin e presencia di Dios, nada, nada no ta continua. Cu nos ta menciona tur cos di Dios, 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 Dios ta istigui pa nos ta den su presencia, anto den unidad y un acuerdo biblico, biblico, limpi anto den berdad. Aleluya! Basha bo unshon, basha bo unshon, Señor, aleluya. Danki, Señor. Basha bo unshon. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Riba mi. Bao di Dios. Ministerio mi ta bendiciona. Live internacional, live riba YouTube y live riba Facebook tur meinta di djaluna te djabièrnè di djator pa nuebe or. Aleluya. Guarda invita bo ser kerinan. Kada un ku tin un situashon difísil den nan kas, kada un ku no ta komprendé kos, kada un ku tin spiritu di divishon, spiritu di mal komportamentu ta manifestá, kòrda invitá bo ser kerí den ku den e situashon ei pa nan tambe tin e pas i e trankilidat ku bo tin den bo mente den bo kas. Pasobra ta e evangelio ta pa bo ta e evangelio ta un bon notisia ku bo tin ku hiba kaminda e tin ku hasi trabou. Aleluya! Amèn! Gloria na Dios! Di Señor riba mi. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Basha bo unshon riba mi. Aleluya. Unshon di Spiritu Santu. Unshon di Dios. Unshon di Spiritu Santu. Basha bo unshon riba mi. Basha bo unshon riba mi tambe. Basha bo unshon riba mi. Aleluya! Guarda abri bo Bijbel, abri bo Bijbel na Hechosnan capítulo 9. A bai yega momento ku nos ta bai den e Palabra di Dios. Nos ta kumpli ku e fasenan ku Dios ta ke kaba di adorashon, orashon, e presensia di Dios, e posishon, Spiritu Santu a posishoná su mes kaba den nos kas, den bida di nos yunan, bida di nos sekerina. Ora nos bai haña e Palabra ku ta pasa ma dor di e kanal ku ta nos bida, yega kaminda e tin ku yega. So abo ta den e presensia di Dios, abo a forma e relashon íntimo kaba den bo kas. Awor ta pa e trabou di Dios ku tin ku ser kontinuá. Aleluya! Pa yama e apòstel, pa yama e profeta, pa yama e pastor ku no ta no ta serka ainda, ku ta leu ayá, pero dor di abo e kanal e palabra ta yega te einan pa e bini den e presensia di Dios, pa e ser usá. Pasobra ta por nada Dios a yama nos kada un pa un trabou grandi ku tin ku sosodé. Punta den nos ta debí di nos ser kerinan. Aleluya! Yo riba mi Pasa bo un sho Aleluya Pasa riba mi Unshon di Dios, unshon di Spiritu Santu, basha bo unshon riba mi. Aleluya. Unshon. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya, Tata, danki, oh Dios, pa bo unshon ku ta bo gloria. Oh, Tata, bo unshon ku ta bo gloria, oh Dios, Tata. Bo basi nos disponibel, Señor, oh Dios. Disponibel, oh Dios, pa e trabou di abo. Kontinuá kompleto den nos bida, Señor, oh Dios. Disponibel nos ta pa e palabra ku ser ministrá awor aki yega kaminda man di e no por yega pa e hasi e trabou ku Dios tin ku yega. Ta disponibel. Aleluya! Ta disponibel. Bo ta disponibel pa Dios guia bo, pa Dios usa bo komo instrumento, toka bo pa su pueblo tende. Pasobra hopi di nos ta bisa, Tata, laga mi ta bo instrumento. Instrumento ta ora nan ta toka, ku nan ta toka. Awel, ora bo ta instrumento di Dios, Dios ta toka bo pa su pueblo tende. Pero pa e toka bo, bo mester ta instrumento limpio anto puro, disponibel pa e ministra dor di abo. Haleluya! Tata, toka, Tata, toka, pasobra nos ta bo instrumento disponibel pa bo ministrá dor di nos, den esunnan ku konosé bo, pa den nos kas, nos ser kerí, nos yunan tur konosé bo mas djaserka, i pa kada un stap ku nan dal ta riba piedra, no riba santu ku ta larga, piedra pará firme pa Dios. Aleluya! Aleluya. Hermano Randolph, Kenneth, Nathaniel, bendiciona. Trata. Aleluya. Aleluya. Spiritu Santo. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki. Acorda abre Bijbel na Hechos capítulo 9. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Tremendo Dios ta, mi hermano estimado. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Danki Tata. Danki Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Oh Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Danki, aleluya. Hasi locual cu bo kier, Señor, oh Dios. Nos ta disponibel. Oh, si, Señor, aleluya. Mm. P'esey, hasi locual. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Ya. Danki Señor. Aleluya. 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 Disponibel. Oh Dios. Aleluya. Pa bo Hesus. Aleluya. Pa bo so. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Laga nos habri nos Bijbel, mi rumannan stimanan tur. Habri nos Bijbel na Hechosnan, capítulo 9. Amen. Hechosnan, capítulo 9. Amen. Gloria na Dios. Nos ta bai den palabra, Tata Santo, danki, oh Dios, pa bo palabra. Danki pa tur adoracion. Danki pa tur oracion ka ser así. Danki pa bo presencia. Bo Spiritu Santo tin e control, ku a tuma control kaba de nos. Kaminda nos ta, e atmósfera ta kambia kompleto. E kaminda ta prepará, Señor, oh Dios, pa e palabra ku ser ministrá den mente aki, ku ta dor di bo Spiritu Santu i dor di e kanal aki, Señor, oh Dios, yega te kaminda. E trabou tin ku ser kontinuá. Amèn. Den e nòmber di Kristu Hesus. Laga nos habri nos Beibel na Echosnan kapítulo nuebe. Aleluya! Gloria na Dios. Echosnan kaminda kapítulo nuebe. Amèn. Nos ta kuminsá akinan. Danki Tata o Dios pa Iraima. Iraima Harigan, Dios bendishoná bo den mente aki. Bo kas ta bendishoná, bo ser kerido ta bendishoná. Yama Dios danki ke el a guia bo ku pa tende su stèm i bo bini huntu ku nos, pasobra ta Dios ta guia nos tur pa nos bini huntu. Dor ku e karni a ser klabá na krus, amèn, nos ta bini huntu, nos ta bini huntu pa nos risibí i ta den un unidat i un akuerdo pa e Palabra di Dios bai bo dilanti. Pe Spiritu di Dios guia bo i rami di djaya pa tur lokualnan ku tur lokualnan ku sosodé, tur lokualnan ku bini bo dilanti. Tata, o Dios, a ser kondená kaba pasobra e Palabra di Dios ta bati sus fòrti bo tur yuga bo. Bo kas ta bendishoná i raima, bo yunan ta bendishoná, bo ser kerido ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná. Unda ku bo yega, e Palabra di Dios ser ministrá dor di abo. Algu nobo lo sosodé. Amèn. Den nòmber di Kristu Hesus. Mi ruman, nos tin e Beibel abrí na Hechos kapítulo nuebe. Cuando bo nos buki di Hechos nano, e trae poder di Spiritu Santu, e poder di Spiritu Santu. E trabou ku Hesus di, nos lo bai hasi mes ku meskos kuné, kontinuá, pero e ta mustra den Hechos nan kuantu persekushon, kuantu atake, kuantu kos lo bini riba bo. Kuantu kos lo baña bo den dje. Anto Dor di perseverancia di cumpli cu e trabou cu Dios a bota den bo bida pa bo haci, cu ta manera Jesus di, Ta bai, pero mi mester biba den boso bek pa boso haci mescos cu mas of mas cu ami haci. Jesus mes ta tin e persecucion, pero esaki ta e señansa cu nos ta baña cu tur esunnan cu a cuminsa haci e trabou cu Jesus di cu nan haci, kico a sosode? Nos a mira ku Pedro ku Juan na kue nan sera nan, pero despues e nan mes ku a kue nan sera nan a kombertí. Despues nos a mira nan a skohe shete yen e Spiritu Santu, anto ku yen e Spiritu Santu, anto ku sabiduria, anto ku bon reputashon, anto despues nos ta mira kon Esteban tambe a para te final, para firme pa ministra e reino. Pa e pueblo ku konoce Cristo, duro di dobla konvertí. Milagernan ku kosta maravioso Esteban ta hasi, nan a perdé mat'é. Abos yega na Pablo. Pablo ku a skibi tur e diesdos diestres epistolanan ku Dios a us'é. Pero pa no promé ku nos kuminsá komprondé Pablo, nos tin ku resa i komprondé ken Pablo ta ta. Anto Pablo haña sabiduria nunka no menospresiá nuende, nunka no mustra dedo riba nuende, pasobra nunka tur hende ta igual. Promé ku mi kuminsá ku Pablo, mi ke splika mi rumannan e trabou di e Spiritu Santu ta ser spliká den Hechosnan. Esun a ku warda riba Hesus. Esunnan ku a risibí e poder di Pentekòst, esunnan ku a keda kana, anto e diesnan ku ora e trabou a bira hopi pa e apòstelnan, e diesnan ku nan laga e kongregashon kis. Amèn. E kongregashon kis. E apòstelnan di wak pa nan ta yen e Spiritu Santu ku bon reputashon. Pa nan hasi e trabou, pa nan ta, pa nan ta kualifiká pa sostené trabou ku tin ku hasi. Ta e maravianan ku nan ta pará firme pa kiko ta ku pas, nan keda para ku Kristu, anto ku kla kla pa muri p'e evangelio. E sali mistra bo. Pedro ku Juan, un hòmber paralítiko, e e gloria manifestá riba dje so ku e pueblo kompleto a transformá. Anto hendenan mes ku a kohe nan sera tambe ora ku nan ser di warskiu kidou ku e hòmbernan ei ku ta di Dios nan sa pasando loke nan pasa man, nan tambe a disidí ke kombertí. Despues e ta mustra bo e shetenan. Esteban ka kuminsá trabou, nan a pidri mat'é, anto awor ke ta yega na Pablo. Amen. Pablo un ta ta den shetenan. Pablo a mira nan parti Esteban ku piedra mata. Despues di esei, Pablo a bira mas furioso ke mata. Tur e kristiannan. Anto e punto ei mi ke pa rumannan komprendé. Esun ku ta maton, esun ku bai sera hopi aña, esun ku a kana sushi, esun ku a bebe bebe di prostituta, tur bo tin ku mira pasobra Pablo ta ta mas kruel. Sino e mundu su rudianan por dobla, niun hende no por kombertí ku Dios kue un hende riku bo te nan, un hende ku hopi sabiduria. Nee, Dios ta kue un ku no ta nada, anto laga bo siña ku ta Dios a yama bo, anto Dios mes ta kue bo, aparta bo. Bo por ta ken ku bo ta, por ta di unda ku ta ku bo bin, bo por a bin di bruheria, bo por a bin di santeria, bo por a bin di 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 afgoderij, bo por a bin di junkie, bo por a bin di Colombia, bo por ta un patron, bo por ta un ken ku bo ta. Bo por ta un hòmber ku beba seraso, pero ta esei. Mi ta para kinan pasobra Hesus a bisa, M'a bini den Hechos den Mateo nan, m'a bini pa esunnan ku ño nunka e mira, esunnan ku nan a papia riba dje, esunnan ku nan a mustra riba dje, esunnan ku ta nan bida. Hesus mes a kana, anto el a mustra bo na e pos e muhé samaritano ku a bin, ku ta tin tantu hòmber, ku ta tin yen kos. Tur hende ku Hesus a usa, ku nos kuminsá. Foi e evangelionan tur hende ku Hesus a usa ta ta un hende ku tin mal reputashon. Amen. Mal reputashon tabata e apòstelnan di den e kongregashon ku e shete ku bon reputashon yen e Spiritu Santu pasobra nan a Kana anto transformá. Nan ta ta den e igle, nan ta ta den e grupo, den e kongregashon, nan a transformá. P'esei nan usa ku e shete shen Spiritu Santu un bon reputashon, anto ku por para sostené ministerio, ku por hasi trabou ku tin ku ser hasi, pasobra e ta hopi pa nos. Ok. Dios ta mustra esei ku e kongregashon a kis shete yen Spiritu Santu i ora tur ta den un akuerdo. Un tin kuenta di e ora e kongregashon a kis kis e shete yen ei, anto tin un den kongregashon ta kontra. E kongregashon a kis, no e apòstelnan. Si e apòstelnan sa ku nan kis shete, un ta tur hende ta den un akuerdo ku nan a kis, esunnan ku nan a kis. Amen. P'esei, sabiduria di Dios ta di e kongregashon tin ku kis esun na e Spiritu Santu pa nan ta den un akuerdo. Anto awor ku Dios ta demostraba e otro un parti di e ta bisa Saulo ta kombertí. Nos ta kuminsá resa nuebe unu. Amen. Tende pidi ke awor. Amen. Awor solo ainda yen di amenasa i gustu pa mata e disipelnan di Señor. Amen. Ruman ta komprendé? Un hòmber ku zelo pa mata tur disípulo di Señor. Amen. Kòrda ku Gamaliel di ku e saser e saduseonan, tur eseinan, no. Laga mi kue, mi ta wak unda e ta pa mira si e por rumannan. Wak unda e ta. Unda e ta bisa esei? Tende. Unda e ta bisa esei? Laga mi ta busk'é, mi ta ñe. Amen. Kòrda ku Gamaliel, Gamaliel, e hòmber fariseo, hòmber bon studiá, ku ta e destiny helper di Pablo, a bisa e saduseonan ku e fariseonan, e saserdotenan haltu, ku ta kontra e boluntat di Dios, el a bisa nan, Kitau ku e dos hòmbernan aki boso a mata nan, pasobra ku nan ta di Dios, sanger ta keda na boso man. Amen. Esei ta un señansa. Laga e yamanan di Dios na pas. E bida ku mi ta bisa ei, esunnan ku bo ta mira ta hasi trabou di Dios, nan por ta hasi kon ku nan ke, pero ku ta algu di Dios, laga nan na pas. Ku ta bíbliko nan ta hasi, laga nan na pas. Pero ku ta fuera di konteksto di bíbliko, Dios ta usa bo pa bo papia ku e pueblo, pa no sigui e engañonan, pa no sigui esunnan ku ta papia den destrukshon, pa no ta fuentenan ku no ta skibí. Amen. Ta p'esei Gamaliel di ku e saserdotenan, e saduseonan ku e fariseonan, nan ta ta bai mata e apòstelnan. Anto Gamaliel tabata un ku tabata nan haltu tambe den estudio di lei. E di ku nan, Wak pa boso no mishi ku hombernan aki, ku su ku ta di Dios nan ta, boso tin un problema. Kiko a sosodé? Nan a haña miedu kombertí. Amen. Nos ta para dje esei. Anto, aki ta skibi na nuebe, Awor Saulo ainda yen di amenasa, gustu pa mata tur e disipelnan di Señor i bai serka i a bai serka e saserdotenan. El a bai serka e saserdotenan ku a laga e apòstelnan na pas. Saulo a bai serka nan. Tende bo. Nos papia di, lokual ku e nan ku Paul, Saulo bai serka nan, pero Saulo ta un fariseo ta ta. Anto natuurlijk a bai serka e saserdotenan, e saserdotenan fariseo ta bai serka dje. Amen. Na 12 ta bisa, i a pidi, pidié, kartanan pa e snoa na Damasko, Pa si haña kualker hende ku ta pertenesé na e kaminda, tantu hòmber komo muhé, i por trese nan i mara nan na Jerusalèm. El a bai buska e karta serka saserdotenan pa hiba Damasko pa nan sigui kondená i mata tur e kristiannan. Pero aki Beibel ta siña nos. E hòmber Pablo ta un hòmber yamá ta ku ta tin ku hasi e kosnan aki pa nos siña ku bo ta ken ku bo ta. Bo yu por hasi kiko e ke, bo kasá por hasi kiko e ke, bo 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 tata por hasi kiko e ke. Pero ke ta yamá pa Dios, ke ta leu fecha koe. Korte ki kambi'é di ke saserdote ke ta leu. Amen. For di esei, pasobra bida di hende no ta di bo. Kada un kos malu, kada un idea, un idea robes ku bo papia di un hende òf ku bo ta ku bo ta ku bo ta ke koi pasa e hende òf ku bo ta papia mal di un hende kaminda e hende ta trabou di Dios, kidou ke kos ei. Pasobra ta meskos ku bo para wak den spil, e ta bin pa bo bek. Gamaliel di ku e hendenan, e saserdote altonan, Tokan bo naki kunta di Dios tanta. Awe mi ke bisa kada un di mi rumannan, wak bon kiko rumannan ta papia di un ku ta buta ku ta hasi trabou di Dios. Wak ke ta hasi algu ku ta para skibí, bo por kritik'é, bo por bo por bo por hala atenshon di e rumannan. Amen. Tur esunun ku ta sirgi doktrinanan engañoso, bo por alertá bo rumannan. Pero ku bo konosé bo Beibel, anto bo ta mira esun ta hasi e trabou di Dios. Maravia! Pasobra kamalé mira ku nan ta nan ta sana hende, nan ta hasi maravia, nan ta hasi kos. Kamalé ku tin sabiduria haltu a bisa saserdotenan, Kitou, pakiko boso ta hasi? Ta p'esei mi rumannan, pa bo kas ta bendishoná, pa bo kas ta protehá, pa bo kas tin pas, pa bo yon tin pas, un kos malu ku ser papiá di hende den bo kas, mara e spiritu ei un be. Pasobra ke hende ta un sirbidó di Dios e ta, ku ta di bèrdat Dios a buta ei nan, e ta stroba bo di risibí bo sanashon. E ta stroba bo di risibi e palabra di Dios, e ta stroba bo di Dios funciona dor di abo den bida di bo yunan cu bo nieto cu bo ser kerinan. Amen. Tur locual cu bo tende malu di un hende cu ta sirbi Dios, bisa nan kidou of put'e den oracion. Amen. Pasobra Dios a yama Pablo. Pablo a ta rabioso ora ku el a mira ku nan a mata Esteban piedriá. El a sali djei nan kuminsá bira rebelde bai tur iglesia mata e kristiannan. Anto asina en ta kla, el a bai seka e sumo saserdotenan tur ku a kombertí kaba i bai seka nan bisa nan pa e ke bai tuma karta na Damasko pa bin ku tur e kristiannan mara nan na Jerusalèm. Jerusalèm ta e presensia di Dios. Jerusalèm kaminda hopi orashon a hasi. Jerusalèm ta un stat ku Dios a forma. Pero aki ta siña nos, Dios ta para meimei di tur situashonnan. Dios a para meimei ora Pablo ta ban sigui resa, ban sigui resa na na cosa, na Hechos ta nuebe versículo ta dos. E otro un página ku bo tin Bijbel Santu. Kartanan pa e snoanan na Damasco, pa si e ha pa si e haña kualkier hende ku ta pertenesé na e kaminda, tantu hòmber komo muhé, e por trese nan mara nan na Jerusalèm. Dios no ta laga e kos ei pasa ku su yunan. Dios ta siña nos akinan. Laga e yunan di Dios na pas. Esunnan ku ta hasi e trabou wak pa bo konosé e yu di Dios, bo mester konosé bo Beibel. Pa tur lo e trabou ku e yu di Dios ta hasi ta bíbliko e ta. Laga e yunan di Dios na pas. Bo por ta kontra si, kontra e doktrinanan di engañosonan, e doktrinanan falso ku tin e pueblo dominá. Pero esunun ku ta bin den último tempu ku e trabou di Dios, laga nan na pas. Pasobra akinan pasobra Dios ta entremeté den e kos aki. Pablo di, Ku mi topa kalke muhé, kalke hende hòmber na kaminda, Tambe ku ta kere den e palabranan ku ta ser ministrá, kiko ta bisa ta bai hasi? Kiko ta hasi aki? Na kaminda yegando serka Damasko, i diripiente, na la cosa tres, i a sosodé ku siguiente, siguiendo su kaminda, el yega serka di Damasko, i diripiente un lus for di shelu a resplandesé tur rònt di dje. Ta Dios ta yama bo? Un ta abo? Abo por yega serka di Dios den bo den bo relashon íntimo kuné, den lokualnan ku bo ke hasi pa Dios. Pero un kos mi ke bisa tur mi rumannan, no, Laga e yunan di Dios bibu na pas. Si Dios Dios mes ta bin til ku bo. Adora Dios til ku bo, bo tin un prijs di paga. Amen. Bo salbashon ta bai dura hopi. Bo sanashon ta bai dura hopi. E boluntat di Dios ta bai dura hopi pasobra bo mes ta forma un pie di tropieso bo dilanti. Amen. Dios ta intermite su mes den esei. Dios ta bai laga bo komprondé i sa e lokual ku bo a hasi tabata robes. Amen. Aki Pablo ta ta serka yega Damasko, un lus ta resplandesé rònt di dje. E yu di bo ku tin hopi aña será. E famia di bo ku tin hopi aña ta biba malu. Esun ku a pèrdè kas, pèrdè tur kos ku ta biba riba kaya. Esun ku bo ta pasa mira tur dia ainda bo no ke kuminda pasobra pasobra e ta shushi. Esun ku a bida un biba prostituta bo sa su bida, bo sa su drechinan, pero bo sa ken e ta anto bo ta papia segredo riba dje. Awor ku ta pastor, awor ku ta kiko, bo ta papia su pasado en plas di bo papia kon bon Dios ta p'e, para Dios ta asina aki pa mi tambe. Esun ku a biba un bida bakamunderia semper pero ora Dios transform'é, bo konosé bo Beibel anto bo ta bai papia malu di dje ke ta ta, anto ainda e ta asina, gaña riba dje. Aki Dios ta mustra nos, Pablo ta pa nos e ta ta. No menospresiá niun hende. No papia malu di niun hende. Esun ku bo a mustra un dedo riba dje, kuater ta bini riba bo. Yama Dios danki. Yama Dios danki pa su lus. Yama Dios danki, oh Dios, mari bo pasa ku mi yunan tambe. Den bo orashonnan. Ta p'esei Dios a forma e relashon íntimo aturmenta ku nos por bini dilanti dje. Anto papia esakinan. Tur lokual ku bo ta tende malu, tur lokual ku bo sa kaminda algu a sosodé, tur lokual ku bo sa ku di unda nan a bini, e trabou ku nan ta sta bendishoná pasobra bo ta eksperensiá i bo ta mira. E nan a keda para firme, e nan ta bendishoná. Bendishoná nan bo tambe. Amen. Pablo. Rumannan mira no, ora Pablo a mira ku Esteban ta di Dios ta. Te na, te na final Esteban a bisa nan sa ki nan ta hasi, el a sigui papia over dje reino. Pablo ta ta kontra dje pidi, na e ora el a bira mas furioso ke mata hendenan. No laga e enemigu drenta den boso añu, rumannan. Pa boso bai pensa malu di boso nietunan, boso yunan, anto boso ke ku pasobra ta e periodo, ta e strijd, ta e persekushon ku Dios ta trese pa bo den momente. Dios ke pa bo keda mas den orashon pa nan. Dios ke pa bo keda bendishoná nan. Pasobra e lus a un resplandesé pa Pablo so. E lus a resplandesé pa e pueblo kompleto. Tur ku ta ta tin e mesun bida ku Pablo, tur ku ta ta lam, tur ku ta pa ta ta. Amen. Lo bai haña e lus, lo bai mira den e lus a resplandesé riba Pablo. E lus a resplandesé riba Pablo den e skuridat di Pablo su bida. Ora bon Pablo su amistat tabata hendenan ku ta kana huntu kuné pa mata hende, pa hasi malu so. Amen. E lus a resplandesé. Amen. E lus a resplandesé. Amen. Gloria na Dios. Palabra di Dios ta bibo ta fuerte. Awe mi ke bisa bo Pablo te lus ka sende den bo kas. Pablo te sun lus ka sende den kai bo kai bo famianan. Pasobra e yu menospresiá, e yu ku bo ke mira, e yu ku bo ku na papia malu dje, e yu ku bo no ta komprendé, òf e ruman ku bo no ta komprendé, òf bo ruman hòmber, òf bo tata, òf bo kasá, bo no por komprendé. Pero ta e boluntat di Dios e ta, pasobra el a kis pa e kaminda di Dios. Duna Dios e dun'é e tempu pa Dios deal kuné. Un ta tund'é tur hende Dios ta kambia den awe pa mañan. Tin hende ta tuma nan tempu. Ama dura binti aña pa mi a sinta asina aki. A konosé Dios trinta i piko aña pasá. Pero mi tamba pas na e kaminda aki. Dor mi a konosé kaminata di Pablo. tabata bendishoná. Amén. E lus a resplandesé rònt di Pablo, riba dje, rònt di dje. Tur ku ta rònt di dje a risibí. Tur ku ta rònt di dje a mira e lus. Tur ku ta rònt di dje. Anto era Dios a apart'é. Ban sigui resa. I saserdote ku a na tres i i a sosodé ku siguiendo su kaminda el a yega serka di Damasko, i diripiente un lus for di shelu a resplandesé tur rònt di dje, i el a kai abou na suela, i a tende un bos a bis'é, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? Amen. Ora bo ta persiguí hende, ora bo ta persiguí e yunan di Dios, kòrda bo, no? Nos ta kreá komo yunan di Dios, komo Dios su imágen i semehansa. Nos ta meskos, nos ta hasi e trabou di Dios. Anto ora bo ta persiguí e yunan di Dios, anto Dios ta bin papia ku bo. Amen. Akinanan. El a kai abou na suela i a tende un bos bis'é, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? Pakiko bo ka di, pakiko bo ta persiguí e Spiritu Santu? Pakiko bo ta persiguí tur lokualnan ku m'a sòru pa ser, pa sosodé riba e planeta aki? Pasikiko? Amen. Sinku i el a bisa, Ken bo ta, Señor? I el a bisa, Ami ta Hesus, kende bo ta persiguí. Ta duru pa skòp kontra di un punta di heru. Kende bo ta persiguí? Ta duru pa skòp kontra di un punta di heru. Ta duru pa gana un sirbidó di Dios. Ta duru pa para kontra e Spiritu Santu. Pasobra te a forma tur kos. Tur kos, Beibel ta bisa den buki Juan unu kap versíkulo tres, ku tur kos den mundu, den tur kos riba e mundu aki a ser formá dor di Dios. Nos tambe, Dios a krea nos komo su imágen i semehansa. Amén. Nos ta e tesoronan di skuridat. Manera Beibel ta bisa den buki Isaíanan 45 versíkulo 2 ku 3, Dios a basha e portanan di heru, kibra e baranan di bròns, anto pa yega te den skuridat einan saka nos komo e tesoronan di skuridat pa e pueblo kombertí. T'esei Dios a hasi, yama Pablo. Anto di ku Pablo, Bo por gana e bataya aki, pasobra t'ami a forma bo, t'ami a buta bo asina aki pa mi pueblo kombertí, pa mi pueblo haña e kaminda di bèrdat. Amèn. Gloria na Dios. El a bisa, Pablo, Pablo, pasikiko bo ta persiguí mi? Einan ta nan ta yama ayera mi a papia e intervenshon divino ku e ku e ku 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 Felipe ta tin ku Dios di kuné na Jerusalem. E angel a presentá serka dje bisa na Jerusalem, Pafia e ser Jerusalem i kana direkshon e kasa, pasobra e ta tin ku tupa e eunuko. El e intervenshon divino ku e angel. Awor aki Pablo tambe a intervenshon divino ku e angel. Tur lokual ku a sosodé, hende por papi'é, hende por mir'é. Pero Dios ta mira esei. Dios ta mira e kaminda ku e ta bai hiba bo, e kaminda ku bo ta bai kana riba dje. Un kaminda yen persekushon, yen ei kos, pero ke ta pará pa bo tin viktoria. No laga bai. Amen. Awe mi ke bisa bo. Na seis ta bisa i e temblando i tur spantá a puntra, Señor, Kiko bo kier pa mi hasi pa bo? Amen. Kòrda bo no. E hòmber ki tabata tin su mente di tur kos kaba. Kiko ta bai hasta Damasco. Pero ora e lus a resplandesé ya kaba i nan transformashon a tuma lugá. Ya kaba e ta kere hasi lokual ku Dios bis'é p'e hasi. Lokual ku Dios bis'é p'e hasi, e ta ke p'e hasi kaba. Pero e no ta ta kla pasobra ainda tin ku Dios tin ku apart'é. Amén. Awor no. I lo wòrdu bisá na na bo kiko bo mester hasi. Amen, tende? Na seis, I e tembla, temblando i tur spantá a puntra, Señor, kiko bo kier pa mi hasi pa bo? I Señor a bis'é, Lanta i bai den e stat, i lo bo wòrdu bisá na bo kiko bo tin ku hasi. E no ta sa kiko e tin ku hasi. El a obedesé. Un hòmber ku tabata disididu transformá kabenan kuminsá trans. El a obedesé, el a bai, el a bai e stat. Asina e angel tambe a bisa Felipe na Jerusalèm, Feyesé e ser di Jerusalèm i kana direkshon di Gaza, pasobra ta tin un hòmber ku ta tin ku kombertí. Aki Pablo tambe a obedesé. Mi ke bisa bo, mi ruman, bo obedensia ta e direkshon ku Dios ke pa bo kana pa bo yega mas serka di e boluntat di dje den bo bida. Pero e obedensia tin hopi atake kontra dje. Tin hopi palabra, tin hopi idea, tin hopi pensamentu. Pero ora Dios mes yega den bo bida, ta ora ku bo ta verwagt. Pasobra ta Dios ta yama nos, no ta nos ta yama Dios. Amen. Kòrda bon, mi rumannan stimá. Pablo di ku Señor, Kiko bo ke mi hasi pa bo? E lus a resplandesé den e skuridat, no riba dje, rònt di dje. Ke men tur e sòldatnan ku ta huntu kuné tambe a risibí esei. Tur a keda ketu, pero ta tur a keda ketu, pasobra ta Dios ta papia ora. Anto el papia ku esun ku tin ku hasi trabou ku ta Pablo. Ami mi ke bisa bo, keda ketu, laga Dios papia den bo bida. Bo por ta desishon, bo por ta ken ku bo ke, pero ora Dios, ora un ruman, ora un hende bin papia ku bo, no menospresi'é. Boso por ta un angel di Dios. Angel ku Dios a manda, un intervenshon divino. Amen. Lubidá e muhé na e pos. Ta ora Hesus a papia kuné, e di ku Hesus, Tabata e profeta, tabata kiko? E intervenshon divino pa e bai stat di samaritanonan. Transformá. Tur hende sa ta ken ta ta. Aki tambe tur hende sa ta ken Pablo ta ta. Dios tin ku hal'é un banda aparte. Dios tin ku deal kuné. Ayer ami ku mi kasá nos tin Bijbel studio tremendo. Mi kasá a mustra mi un punto masha tremendo. Dios ke bo bo so. Apart p'e deal ku bo pasobra p'e deal ku bo. Bo tin ku duna Dios e oportunidat pa e yega den profundidat di bo bida. Bo sklamashon bo so kuné. Un ta por nada Hesus a bisa, Bai den bo kamba, sera bo kamba. E idea kaña bo. Pasobra kòrda ku Pablo pèrdè su bista. Laga sigui resa, ban sigui resa. Anto na shete ta bisa, E hòmbernan ku tabata huntu a bai huntu kuné a keda sin por bisa nada ora nan a tende e bos sin mira ningun hende. Saulo lanta for di suela i anke su wowonan tabata abrí e no por a mira. E hendenan tur a tende un stèm, pero un ta nan Dios a yama. Dios a yama Pablo, Saulo. Saulo a tende stèm di Gabriel. Amen. Su wowonan ta abrí, pero no por a mira nada mas. E skuridat ta kita. E skuridat tin ku kita ora bo tin den e presensia di Dios. Ora e lus resplandede, e velo ta kita, e skama ta kita. Sí, e intimidat ke ta tin íntimo ku Dios. Aleluya. Awe, tremendo profeta. Asina ke ta unidat. Boso ta mira, boso tur ta huntu. Anto, awe un angel ta presentá serka bo, manera profeta ta bisa. Laga nos komprondé i respetá e palabra dje profeta. Un angel ta bini serka bo awe. Sali pidi Dios pordon tur lokual ku bo papia, ku bo hasi, ku bo tende, anto ku bo bai eens kuné. Pa e angel papia den bo bida. E angel ta bini ora bo ta so den bo kas. E angel ta bini ora bo apartá bo mes. Wende mester sa ta bo relashon íntimo ku Dios. Amen. Dios ta bai papia ku bo. Kòrda puntra Dios, Kiko bo ke mi hasi, Señor? Kòrda, e momento ta papia pasa ora ku bo tin relashon íntimo ku Dios. Amen. Kiko a sosodé? Na ocho ta bisa, Saulo a lanta for di suela i anke e wowonan tabata abrí, e no por a mira. Bo no por mira mas! Bo no por mira mas, pasobra e wowo di skuridat a tapa. E skuridat a tapa. Dios di asina aki no, den prinsipio, el a yega pa el a mira un abismo di skuridat riba laman. El a tapa e skuridat. E ta disidí. Laga ta lus. Dios di laga ta lus tapa e skuridat. E lus sende den skuridat, anto ora e lus sende den skuridat, tur esnan rònt di dje a tende e stèm, pasobra e lus a sende. Tende awor, pero e no por a mira pasobra e velo. E skuridat bo ta tapá. Anto bo tin ku apartá bo mes ku Dios pa bo yena ku sabiduria, yena ku konosimentu. Amen. Yena ku sabiduria, yena ku konosimentu. Amen. Anto ta bisa. E no por a mira nada i nan a gui'é na su man hib'é Damasko. Nan a gui'é na su man hib'é Damasko. Pasobra Dios ta preparando awor aki. Amen. I a keda tres dia sin por mira i tampoko i no a kome ni bebe. Pasobra e ta ta yenando. E kuminda spiritual. Bo ta kome ni set e awa spiritual, e awa, e awa divino, e awa ku a brota, e awa ku ta yenel, e awa divino, e ta taña set ni hamber. Dios ta preparando su bista p'e mira divino, e kurason transformá. E palabra bibu ku ta brota den su bida, den su kurpa. Amen. Na, na, na dies ta bisa, awor na Damasko tabata tin un disipel ku yama Ananias. I Señor a bis'é den un vishon, Ananias. I el a kontestá, Ata mi aki, Señor. Señor a bis'é, Lanta bai den kaya ku yama Stret. i puntra na kas di Judas pa un hòmber for di Tarso ku yama Saulo, pasobra mira, pasobra mira, e ta hasiendo orashon, i den su vishon el a mira un hòmber ku yama Ananias a drenta i a pone man riba dje pa e por haña su bista bèk. Amèn. Ora bo apartá ku Dios, ora Dios hala bo, apartá bo, algu grandi a sosodé den bo bida. Por ta ta ken ku bo ke, por ta Dios a yama bo. Nada, nada no por stroba. Amen. Nada, nada no por stroba e trabou di Dios. Dios a yama bo individual abo, anto despues e ta forma bo. E ta forma bo, e ta si bo manera e ke pa bo ta. Na bo un kasá òf multipliká bo famia, bo kas Pleto ta sirbi Dios. Bo palabra ta bibu den bo. Bo por ta ken ku bo ke, pero prioridat ta e pueblo, e almanan, lokual ku Dios yama bo p'e. Anto tende e stèm di Dios i kana riba e kaminda di prosperidat, di éksito. Tuma pasenshi. Tin pasenshi pasobra manera Pablo nos no a konosé. Esun ku tin levenslang den prizòn, ku bo saka la sinti hopi aña, ku bo saka la hasi ki malu ke ke, balor'é komo un yu, un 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 kreashon di Dios. Balor'é meskos ku Dios a krea bo, Dios a krea e tambe. Pasobra ora bo menospresi'é, te Dios ta manda bo dilanti ku bo ta bai pidié, hasi orashon pa mi. Amen. Paso Dios ta Dios, no? Dios ta Dios. Bo bataya den bo kas, bo bataya den bo matrimonio, bo bataya den bida di bo yunan, den bataya di ku bo ser kerinan. Ta Dios. Ta bo tin ku deal ku nan. Ta bo tin ku bai den e presensia di Dios, trese tur den bèrdat. Dios ta warda esei di abo. Ora bo kuminsá den e direkshon ei, anto Dios ta laga bo lus resplandesé. Por ta ken ku bo ke. Bo por a bini di unda ku bo ke. Por ta ken ku bo ta. Bo por ta kon malu ku bo ta. Bo por ta, pero ora Dios buta su man pasobra pa dediká hopi tempu, pa perseverá, bo ta un, bo ta un perla pa e pueblo, bo ta un tesoro ku hopi hende mustra dedo, hopi hende ta papia malu, hopi hende ta gaña riba bo. Ta bo Dios ta yama. Ta bo lus ta resplandesé. Pa nan por ta kiboká, anto tur dia tin ku dobla, anto kombertí. Pasobra ta Dios a kumins'é den bo bida. Ta Dios a guia bo. Bo por tin dies aña, binti aña den un persekushon di kiko? Ami ta sali bisa mi rumannan, ami tin binti aña, ma mi a kombertí 30 aña pasá. Sí, 30 aña pasá mi a kombertí. Nan a bisa 28, 30 aña pasá mi a kombertí. Ma keda mi ta bai misa promé fue 30 y poko aña pasá. Pero kombertí i batisá ta 30 aña mi a batisá, 30 aña y piko aña. Awel, mi no a para, pero mi a keda perseverá den lokual no ku mi sa i ku mi por. Mi tata gusta bai misa. Mi a biba bida será den e pa pasa droga, mas tur tipo mal den tipo kos, tur tipo kos, mi a keda bai misa. Mi ta ta kla ainda. Hopi hende mustra dede, hopi hende ta papia malu, hopi hende ta hasi kiko, pero tur hopi pastor di Rotterdam ku Den Haag ku konosé mi di Kòrsou tambe. Ku mi ta bai doi misa pero mi ta un pia den un pia afó. Hopi hasi orashon ki dia mi ta para. Amen. No tabata e boluntat di hende, tabata e boluntat di Dios. Resa skibié Galatonan unu, versíkulo unu, dos ku. Unu ku dos. Eske Pablo ta bisa di su mes, Ami komo apòstel Pablo a ser yamá no dor di boluntat di hende, pero dor di boluntat di e Yuja Tata, pa lanta ami ku tur mi rumannan fo'i morto. Amen. E boluntat di hende? Paimentu di kaminda ta papia engañoso, kaminda no ta bíbliko, abo ta mi keda 20 aña un pia den un pia afó. Pero ora ku a kuminsá kana e e palabra skibí, lokual ku ta bíbliko, mi a rastu ai den prizòn, Dios a revelá su mes tremendo na mi. Amén. Ku mi ta e hende aki. Anto mi ta mira mi bida den Pablo kompleto. Bo por ta ken ku bo ke, pero e hòmber ku bo san ta mira sintá akinan, ta un hòmber ku a pasa den masha hopi kos mes. Pero ta e grasia. Anto e lokual ku mi kurason ke, e kurason pieda. Ainda mi ta yega ku e deal kuné, pero Dios a nami un kasá ku ta tremendo huntu ku mi. Amen. Ku ta mi korona, ku ta bota ku ami por sinta asina aki. Pa Dios por ministrá dor di ami. Osea lokual ku mi no sa, mi por bai puntr'é pasobra e ta biba den presensia di Dios tambe. Amen. Dios ta forma tur kos, eh. Pero e strijd, e persekushon, bo tin ku komprendé e buki Hechosnan. Mester tin e persekushonnan mas grandi komo yon di Dios, komo pastor, komo den matrimonio, bo tin e persekushon mas grandi ku tin. Pero mi ta laga bai, pasobra mi ta keda e hòmber, e pastor di kas. Anto bo kasá mester ta balorá bo ku ta e pastor di kas. Bo por ta ken ku bo ke, bo por ta hasi kiko bo ke, pero e obedensia di e kasá ku ta duna bo ku bo ta e pastor di su kas, bo ta bo ta e kabes di su kas, anto esei ta trese e gloria, e habri kaminda pa bo kana riba dje. Amen. Bo kasá por ta ken ke ke, pero e ta keda e kabes di kas. E ta keda e pastor di kas. Anto e mindset ei, e pensamentu ei, Dios tin e kaminda grandi pa bo kana riba dje. Pasobra bo ta bin komprendé bo ki echosnan, e persekushon ku tin ku nan por mata bo mes. Anto bo ta bai mira bo bida den bida di Pablo. Amen. Tende ki, asina ki mi ta. Dios a forma mi asina ki. Mi pasa den tur kos bayendo misa. Awor aki, te sa ke Dios ke e ministerio aki. Anto papia asina ki ta Dios a prepara nos ku nos kanal di YouTube, nos kanal di Facebook, anto limpa anto puru. No tin mester di hopi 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 hende nei. Mester di kalidat esunnan ku no ser lokual ku ta skibi, ku ta ser ministrá dor di e kanal ki ministerio mi ta bendishoná, sea ta profeta òf ta ami. Amen. Pasobra nos si sa, nos no por skòp kontra e heru punta. Ta e ta kabes. Anto ora bo ta e ta kabes, Anto bo ta bin konosé e kaminda ku Pablo a gana. Ta aun nos a yega, no? Awor ki Pablo a kambia, awor ki ta pasa? Laga nos splika, laga nos bai resa na dies. Ku Dios a manda Ananias bai resa p'e. Amen. Dios bai ta form'é, Dios a ward'é, Dios a manda e destiny helper, esun ku ta bai resa p'e. Pasobra Pablo mes haña lès tambe serka Gamaliel. Ke men nos yega den puntonan ei despues, pero den punto laga nos resa na Jesus. Jesus ta bisa, Señor a bisa, Lanta bai den kayanan di stret i puntra na kas di Judas pa un hòmber ku for di Tarso ku yama Saulo, pasobra mira, e ta hasiendo orashon. I den e vishon el a mira un hòmber ku yama Ananias den karbon. Ora Pablo a bai apartá siegu, el a kuminsá hasi orashon. Kòrda bon no, un hòmber ku no ta hasi orashon, un hòmber ku tabata fariseo, di men di transformashon a kuminsá tuma lugá. El a kuminsá hasi orashon. Amèn. Anto na djestres e ta bisa, Ma Ananias a kontestá, Kòrda bon, hendenan ku ta papiando ku Dios, no? Ta hendenan ku ta biba den presensia di Dios. Ananias ta kontestando Dios, tende, Señor, mi a tende hopi tokante di e hòmber akí, kuantu daño el a hasi na e santunan di Jerusalèm. Natuurlijk, promé. kos e hendenan ta tende di bo òf ta papia di bo, ta bo malu ku bo hasi. Dios bendiciona bo ruman Rutmilio Medina un bon dia trabao bo tende amen. Amen gloria na Dios Rutmilio keda ke bendicion. Ananias a puntra Dios tata Señor mi a tende hopi di e homber ki no E daño, kuantu daño el a hasi na e santunan di Jerusalèm. Kuantu daño e hòmber ke hasi ku e e santunan, e yunan di Dios. Kuantu kos el a hasi. Promé kos ku ora hende di bo tende ku bo ta pastor, ku bo ta profeta, ku bo ta apòstel òf ku bo ta bai misa, Prome kos ku nan ta papia, An, awor el disdi kambia su bida? Ainda ta si kiko? Ainda kiko? Ai no, mi ta kere. Prome kos ku nan ta papia, Ta bo malu. Hende ku bo ta. Pero bo tin ku laga nan, laga pidi hasi orashon pa nan, pasobra mientras tantu ku nan ta papia bo malu, nan mes ta keda den nan bakamunderia nan. En plas nan buska Dios. Pasobra Satanas ta asina e ta, e ta papia bo malu, e ta keda gaña, e ta keda gaña pasobra pa otro hende sa, pa otro hende no bini na Cristo. Nan tin ku papia bo malu pa e otro hendenan tambe haña idea nei, anto keda keda papia, keda papia. Pero e poder di Dios ku ta biba den bo ta pasa tur forte pa bo. Amen. Djesinku ta bisa, ta tende djeskuater ta bisa, Aki e tin outoridat di e saserdotenan prinsipal pa mara tur esnan ku a invoké bo nòmber. Amen. E ta bisa, I aki e tin outoridat di e saserdotenan prinsipal pa mara tur esnan ku ta invoká bo nòmber. Amen. Ke men di e saserdotenan malu a duna Pablo Ke men di esaki ta Ananias ta bisa no ku tur mara tur e kristiannan. Pasobra esei ta bo bes na Damasco to. Na diesinku ta bisa, ma Señor a bis'é, Bai, pasobra esaki ta un instrument skohí di mi pa hiba mi nòmber na e pakanonan i e reinan, e yunan di Israel. Awe mi ke bisa bo, bo ta un instrument skohí di Dios. Dios a yama bo, saka bo for di tur lokualnan ku bo tin. No lubidá unda Dios a yama bo, kiko a sosodé, kiko Dios a hasi dor di e rumannan ku Dios a manda den bo bida, anto unda Dios a dil ku bo. Awe Dios ke bisa bo, e trabou ke ke lo kuminsá den bo bida no lo wak pa abo mes, no ta un pie di tropieso pa lokual ku tin ku sosodé den bo bida. No lubidá ku Ananías a bisa. E hòmber aki ta un hòmber ku ta hasi malu ku e santunan. Amen. Promé kos ku nan ta wak ta e malu di e hende ku Dios a manda. Bíbliko, bíbliko, nada nada ta di mi, lokual ku ta skibi mi ta papia. Pero Dios di ku Ananías, esaki ta un instrumento di mi. Ku lo mi bai usa pa e paganonan. Bo ta un instrumento di Dios. Awe Dios ta bai bo sa, awe lo bo bai sa ku Dios ta bai usa bo pa e pa pa bo papia bèrdat na e paganonan. Pagano por ta bo bisiña, por ta bo famia, Por ta bo yunan ku no ta kombertí, por ta bo nietonan, por ta den ku ta biba den bo kas, por ta ta famia, por ta ta bo pastor, por pagano ta esun ku no ta sirbi Dios, pero esun tambe ku ta papia over di Dios ku no ta usa niun skritura, esun tambe ku ta bai misa pero e no konosé Dios, e no ta resa, e no ta hasi nada na kas. Antes un tambe a ta biba como manera cristian, pero no ta cuadra, su vida no ta cuadra con locual cu ta skibi. Tur ta cay bay pagano. Anto Dios ta bay usa Pablo pa tur keda sa cu ta un maton e ta. Ki ora cu nan mira e, tur hende tin cu trel pasobra nan sa con e ta papia. E ta papia duro, e ta papia bruto, pero Dios ta bay usa e homber un maton ki. Papia na e pueblo. Dios di den mi ta bay usa e tu instrumento pa mi usa pa e paganonan. No ta tur hende Dios pa usa pa bay papia ku e paganonan, mi rumannan. Bo mester tin outoridat. Bo mester a pasa den yen kos. Bo mester konosé yen kos. Dios ta forma bo. Pa unda ku bo yega papia, sakudí e lugá ta sakudí. Pasobra tur hende sa ken bo ta, tur hende sa ki bo ta papia, tur hende sa tur lokual ku bo ta papia ta lokualnan ku ta skibi. Anto ta e revelashon ta ser ministrá dor di e kanal aki, Ministerio Mi Ta Bendishoná. Ta por nada nos ta studia nos Beibel den kas. Ta por nada nos tin komunion íntimo ku Dios. Pasobra ta pensá ku Dios ke pa ser ministrá na e pueblo ku hamber ku sed. Esun ku konosé Dios. Aleluya, gloria na Dios. Mi rumannan, nos ta keda te ei. Skibié, skibié. Nos ta keda, nos, nos ta resa di, nos ta resa di Hechosnan nuebe, di uno, uh, uno, tres, tres. Ate, na, no, laga mi resa djes, djeseis promé. Mi ta resa djesinku, ba resa djesinku, djeseis, nos ta kla, tende. Na djesinku e ta bisa, ma Señor a bis'é, Bai, pasobra esaki ta un instrumento skohí di mi pa hiba mi nòmber na e paganonan. Ami lo mustr'é kuantu tin ku sufri. Ami lo mustr'é kuantu tin ku sufri, kuantu tin di sufri pa kousa di mi nòmber. Ke men di Dios di ku Ananías, Bai, pasobra esaki ta un instrumento Ku lo mi bai usa pa e paganonan i lo mi anto lo mi bai mustra kuantu tin ku sufri pa ta den mi nòmber. Kuantu bo tin ku sufri pa ta den e nòmber di Hesus, ruman. No ta por nada e buki Hechosnan aki ta pará. Kuantu bo tin ku sufri? Prijs haltu bo tin ku paga pa mi nòmber di Hesus. Aleluya! Nos ta keda einan. Kuantu nos tin ku sufri, Dios di ku nan, E hòmber ku ta mata tur hende, e hòmber ku a persiguí tur kristian, pero ami a yam'é. Anto, apart'é. Yen'é p'e ta un instrumento di mi i pa mi laga e pueblo pa Dios laga nos sa i siña i komprendé dor di Pablo kuantu nos tin ku sufri ora ku nos ta invoká su nòmber. Aleluya yu! E tremendo! Aleluya! Gloria na Dios! Danki pa bo palabra. Danki pa bo siñansa. Danki pa tur kos di abo. Danki Tata bendishoná bo ta. Ta bo ministrá den mente aki. Danki o Dios Tata Espíritu, Espíritu limpi, Espíritu puro Dios. Nos por a bini unda ku nos ke, nos por ta ken ku nos ke Tata pordoná nos tur lokual ku nos a papia kontra di bo, pordoná nos ku nos a papia malo di e sirbidónan di Dios, pordoná nos Señor Dios ku nos a menospresiá hende. Tata, pordoná nos den tur kos. Pero Tata, danki, o Dios, ku bo palabra ku ser ministrá den mente aki, den spiritu di bèrdat ku ta skibí. I aktonan tur aki ta palabranan ku ta skibí. Ministrá, o Dios, den nos bida. Tur di nos den bida di nos yunan, nos nietonan, nos ser kerinan tur ku komprondé ainda, ku un sa ki nan ta hasi. Pero ta danki pa e palabra ku a bira bibu ku ta brota manera awa. For di mi, for di ministerio aki. Den e nomber di Cristo Jesus. Mi rumannan, un dia tremendo anto, ey, egumai. Un dia tremendo anto bendiciona. Aleluya! Gloria na Dios! Ey, ta tremendo e Dios aki ta, rumannan. E Dios ta tremendo, aleluya. E Dios, e Dios ta tremendo, aleluya. Tremendo e Dios ku nos ta sirbi ki ta e Dios aki no ta hasi wega ruman. Aleluya gloria na Dios laga Dios for laga Dios forma bo laga Dios forma bo aleluya bo tin ku laga Dios forma bo bo tin ku laga Dios forma bo pasobra e ta alfarero e alfarero ku ta sinta ta sinta de pochi forma e pochi laga Dios forma bo. Bai den sekreto ku Dios. Bai kaminda Dios sa ke ta topa abo so. Aleluya pa Dios pasobra bo ta instrumento di Dios. Oh Dios, aleluya. Thank you Dios ku nos ta bo instrumento Tata den mente aki. Bendiciona nos kada un ta. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Danki Tata, oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Sinta na bo wil, sí Señor. Danki Señor, oh Dios, poderoso bo ta Señor. Ministra Tata, oh Dios, aleluya. Bo ta mira medani dia bendiciona den bo trabou, aleluya. Tremendo palabra, ta Pablo, awe ta Pablo a bisa di ministra, aleluya. Nos ta sigui mañan poderoso djabierne. Caminda di Pablo aki, ora ke el a bisa hoy no? Ta mañamentu pa nos tur sa, pa e pueblo sa completo, e persecucion, e precio cu bo tin cu paga ora cu bo ta invoca e nomber di Señor. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Alfarero, sig, sinta na bo wil. Aleluya! Sinta na bo wil, alfarero. Aleluya! Aleluya! Alfarero, sinta na bo wil. Gloria na Dios. Arababababa sete. Aleluya! Danki mi rumannan tur pa sosten den mente aki, den unidad y un acuerdo. Ministerio mi ta bendiciona tur mainta. Aleluya! Aleluya! Yes, alfarero den bo cas. Sinta na bo wil. Yes. Gloria na Dios. Tremendo mi rumannan. Bendiciona. Aleluya. Na bo Yes, Pablo ta tremendo Ruthmila, profeta Ruthmila tremendo Pablo ta. Aleluya! Farero laga Dios forma bo, manera el a forma Pablo, lag'é forma bo asina aki. Aleluya! Danki Señor! Aleluya! Mm, si Señor. Danki Señor, aleluya. Araba Santo Robo Sete. Mi ke un paso. Aleluya. Aleluya, danki. Profeta Ruth Miller bendiciona bo ta Janet, Sandra, bosan tur, Indira, Profeta Zoraida, aleluya, canal completo. Tur nos otro rumannan por tata danki oh Dios nos ruman Marisa hoy tambe sende den su casa na aleluya gloria na Dios mm. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Sí Señor. Aleluya. Alfarero. Sinta na bo vida que forma bo red color. La que moldear bo. Aleluya. Sinta na bo vida. Danki Señor. Indira ato bendiciona bo ta de mente. Aleluya. Aleluya. Profeta Arnem. Gloria na Dios, mi rumannan stima tur. E poder ta di Dios, e gloria ta di Dios, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, aleluya. Moldia, moldia, moldia na. Recibe Ruth Miller Medani, gloria a Dios. Profeta Ruth Miller, profeta Indira, profeta Zoraida, profeta Janet, profeta Sora. Mente mujer que está llenando tiene que toma el mal bota toma parte de el ministerio me bendicionar Dios. Dios tin su propósito pa continua den bo bida. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ay. Aleluya. Aleluya. Alfarero. Aleluya, danki Señor. Aleluya, sí Señor. Gloria na Dios. Ministra tata. Alfarero. Aleluya. Sí Señor. Ministra bo gloria, bo poder. Aleluya. Oh Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. El Señor, aleluya. Aleluya. Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Sinta na bobi. Aleluya. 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 Danki Señor. Sinta na bobi. Aleluya. Sinta na bobi. Aleluya. Aleluya. Sinta na bobi. Aleluya. Danki Señor. Bendiciona. Sinta na bobi. Sinta na bobi. Sinta na bobi. Sinta na bobi. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Sinta na bobi. Gloria na Dios. Asina cu Ministerio Mi ta bendiciona riba e 18 di juni cu nos yega na final nos programa. Aleluya. Final nos programa nos bai cu nos cancion. Aleluya. Danki Tata. Danki pa e mente cu nos tur tabata hunto den unidad y un acuerdo. Danki pa cada un, oh Dios, cu a ricibi e estudio, e adoracion y e oracion, Señor, y e estudio biblico di Buki Hechosnan, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, cu ta bo boluntad. Hunta nos tin su boluntad. Danki, oh Dios, nos tur a ricibi di abo. Danki, oh Dios, pa profundidad cu bo ta bai cu nos. Danki, oh Dios, pa e caminda cu nos ta cana. Un caminda mes manera Dios ta bisa pa, manera Dios ta bisa Ananias, pa nos tur comprende, oh Dios, e ora cu no, e atakenan, e persecucionnan cu nos tur tin, oh Dios Tata, ora nos ta cana, menciona e nomber di Cristo, ora nos ta cana, invoca e nomber di Cristo Jesus, e nomber di Cristo Jesus. Danki Tata, oh Dios, ta bo forma di bos. Un dia bendicion pa rumannan tur, aleluya. Den mañan cu Dios ke, mañana nos ta sigui. Aleluya! Gloria na Dios! Mi rumannan tur dia bendiciona. Grita aleluya den bo cas. Grita aleluya den bo ministerio. Grita aleluya caminda bo ta. Grita aleluya pa Dios compronde. Oh Dios Tata, Tata pa Dios ta tende bo stem. Bo relacion intimo bo pa cera den bo camber cu Dios. Aleluya! Bo relacion intimo cu bo cera den bo camber cu Dios. Grita na Dios, Danki Tata pa tur cos. Taba forma su cos, nada nada di hende. Nos ta deal limpio limpio cu Dios. Anto tur locual cu ta ser ministra for di ministerio aki ta locual cu ta skibi cu hendenan por a papia, cu hendenan tende, anto nos ta ministra esey. E locual cu hende ta tin gana di tende, pero nan papia nunca. Awe, awor bo ta cuminsa e sabiduria y conocemento cu e palabra skibi cu tin cu bira bibu den bo pa bo por ministra na un otro. Aleluya, gloria na Dios. Nos ta nos ta nep, nos ta fake, nos ta e realnan, e berdad cu Dios pone nos p'e. Nos tin cuenta di duna na Dios so, nos ta cay pa niun cobertura na, nos tin cuenta di duna na Dios. Anto esaki Dios ke, anto cu ta cu Dios cu ta ke pa nos papia asina aki, ta foi tempo cu nos a cuminsa Dios ta para e koki. Juist nos kuminsá papia asina ki Dios ta desaroyá e ministerio. Amèn, pasobra esaki Dios ke pa papia. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor. Ami, komo un kanal, Pastor Elton Jansen i mi kasá komo profeta, Profeta Soraida Jansen Winster. Aleluya! Nos dos matrimonio uní den persekushon pero pará firme pa Dios den unidat un akuerdo pasobra esaki e pueblo mester, manera Dios a bisa Ananías ta hoy. Esaki ta mi instrumento ku lo mi bai usa, instrumento mi usa pa e paganonan. Anto pa tur hende sa tambe ki persekushon, kuantu kos tin pa ora ku bo ta kana menshoná e nòmber di Hesus, kana serba di Hesus. Anto esei a ser deklará, Mañana mi ta bini riba e punti atrobe será. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Señor! Danki Señor, oh Dios. Aleluya. En el nombre di Cristo Jesús, aleluya. Bendiciona e palabra menciona den su nomber, aleluya. Cu nos ta grita aleluya den nos cas. Aleluya, tata si Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona. Canta. Aleluya, canta aleluya, canta aleluya. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Aleluya. Nos ta canta wey. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Danki Señor, aleluya. Hermano, asina cu te mañan cu Dios ke. Yes, si Señor. Aleluya na Señor. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Nos ta canta wey. Aleluya na bo. Nos ta canta wey. Aleluya Thank you, Dios. Te mañan cu Dios ke.